RTV. So much more. Apart TV. Lifestyle, business, culture, and more. Ech géif Iech proposéieren, dass mer mat eiser Gemengerotssitzung géifen ufänken. Ech begréissen Iech ganz häerzlech haut den 12 November. Ech ginn dovun aus, dass Der den eeleften des eeleften, wat ëmmer Der do gemeet hutt, dass Der dee gutt iwwerstanen hutt. Déi eng hu sech vläicht der Fuesent schonn higinn, déi aner hu sech vläicht dem Wäin higinn, well et ass och den Dag, wou de Wäin offiziell geseent gëtt an eenzelnen Deeler. An dat kann och ganz lëschteg ginn, kann ech Iech nëmme verroden, hunn ech selwer scho matgemeet. Mee mir sinn awer net hei, fir iwwert de Wäin an d'Fuesent ze schwätzen. Mir sinn hei, fir eng Gemengerotssitzung ofzehalen. An ech si ganz frou, dass mer allegueren hei ronderëm den Dësch eis versammelt hunn, fir déi Sitzung ze maachen. Ech sinn och erëm frou, hei eise Gemengesekretär mat sengem Assistent kënnen ze begréissen. An den Assistent, mengen ech, dee mécht erëm d'Gemengerotssitzung an där üblecher Form, wéi en dat dann eventuell ganz spéider och nach soll weider weiderféieren. Also de Léiereffekt ass ni grouss genuch, fir dofir ze suergen, dass alles wäert a spéideren Deeg och gutt gutt lafen. Dat gesot, wëll ech awer och dem Service vum Fabienne Merci soen fir d'Virbereedungsaarbechten zu dësem Gemengerot. Mir vergiessen ëmmer erëm, dass wa mer eis hei zesummefannen, dass do Leit vill Aarbecht maachen. Dat sinn d'Heinzelmännercher vum Gemengerot, soen ech halt heiansdo mol e bësse mat Spaass, déi einfach dofir suergen, dass d'Dossieren um Ell sinn, dass d'Dossiere preparéiert sinn an dass och soss de Schäfferot en âme et conscience dee Gemengerot hei kann duerchféieren. Mir hunn awer haut net nëmmen op der Säit vum Sekretariat zwou Dammen hei bei eis, déi Plaz geholl hunn, mir hunn och eng nei Mataarbechterin, déi haut fir d'éischt an enger Gemengerotssitzung deelhëlt. Dir wësst, dass mer. déi lescht Zäit eng ganz Rei vun neie Mataarbechter rekrutéiert hunn, dat en vue vun enger méi grousser Effizienz vun eisen Servicer, anerersäits wuel wëssend, dass deen een oder aneren an ee wuelverdéngten Pensioun wäert goen. An haut hu mer eben déi grouss Freed, dass mer Iech kënnen d'Madame Annick Kieffer presentéieren. Si ass och direkt opgefuerdert ginn a gefrot ginn, fir dës Gemengerotssitzung dann, jo, net nëmmen ze suivéieren, mee och de Suivi dovunnen ze maachen. Mir hoffen, dass mer do och eng nei Dynamik mat erakréien an d'Opschaffen, d'Reportagen oder wéi een ëmmer ka soen, vun eiser Gemengerotssitzung. Ech mengen, d'Madame Annick Kieffer ass e jonke Mënsch, deen am den 21. Mee 1985 gebuer ginn ass. Si wunnt an der Nopeschgemeng Keel, also dréit also dozou bäi, datt mer heiansdo en Autosverkéier vu Keel op Schëffleng kréien. Mee dat hält sech nach a Grenzen. Si huet hiren, si huet zu Esch souwuel de Lycée Hubert Clement besicht wéi och de Jongelycée an huet hir Première, wéi dat nach klassesch deemools genannt ginn ass, 2005 op enger Sektioun artistique ofgeschloss. Si huet sech och schonn an deem Beräich vun der Artistik, géif ech soen, hei an der Gemeng elo bewäert. Wann Der d'Invitatioun fir den Hobbymoart an Är Grapp kritt, da musst Der wëssen, dat ass e bëssen iwwer d'Hänn vun der Madame Annick Kieffer gebuer. Doriwwer eraus huet se nämlech eng Formatioun an der Kommunikatioun an huet vun 2006 bis 2009 zu Esslingen en Ofschloss gemeet mat engem Diplom en Design photographique. Dat heescht, wa mer elo Fotoe vun eis maache loossen, da kann dat nëmmen zu ganz schéine Fotoe féieren. Net nëmmen, datt d'Leit schéi sinn, mee d'Fotoen och. An dësem Beräich huet si och an der leschten 10 Joer eng ganz wichteg Aufgab am Ministère des Affaires étrangères erfëllt. Ech menge si huet do Public Relations Aarbecht gemeet mat anere Kolleegen zesummen. Si war och zoustänneg fir eng ganz Rei vu Projeten an der interner Kommunikatioun, kennt sech aus mat jo de Fonctionnement vu Websäiten an och Social Medien ass hir näischt Onbekanntes. A mir freeën eis ebe mat der Madame Annie Kieffer eng Persoun engagéiert ze hunn, déi mat Sécherheet eng Plus-value fir de Service de la communication et des citoyens oder des citoyens de la communication wäert sinn a mir wënschen der Madame Annie Kieffer eng flott Kooperatioun an eng gutt Zesummenaarbecht am Sënn an am Intérêt vun de Schëfflenger Matbierger an doriwwer doriwwer eraus. Voilà, häerzlech wëllkomm. An normalerweis soe mer ëmmer, elo däerft Der roueg schaffe goen, mee Dir kënnt heibleiwen, well Dir schafft jo an där Form, wéi mir Iech engagéiert hunn. An dat ganz flott. Ech hat mer iwwerens och erlaabt, se gëschter Owend esou laang schonn an eng Iwwerstonn ze drängelen, well se mat soll kréien, wéi eis Veräiner, wou mer eng Versammlung haten zesumme mat der Kulturkommissioun a mam European, mam EPF-Comité wéinst dem Eurofestival, deen ass. An ech mengen, dat huet der Madame Kieffer och e bëssen den Abléck an d'Veräiner engersäits ginn, mee och an eng grouss Organisatioun, déi mer d'nächst Joer ustoen hunn, nämlech eisen Eurofestival 2022. Ech wëll net vill verroden, mee och, ech mengen d'Annick, si huet matkritt, dat ass eng héich professionell Organisatioun, déi mer do, déi do virun der Dier steet, déi op vill Benevolle muss zrëckgräifen, dass et ka fonctionnéieren, déi awer ganz flott, an dat huet och d'Madame Braun gëschter festgestallt, D'Nancy Braun, déi och présent war an där Sitzung, dass et eppes ass, wat wierklech an de Kader vun Esch 22 passt, mat mat deem ganzen Zesummekomme vu 15 verschiddenen Natiounen a Länner, déi dann hei sech vum 22. oder vum 23. Juli bis den 30. Juli Rendez-vous hei zu Schëffleng wäerte ginn. An ech mengen och eis Veräiner, déi sinn do ganz engagéiert mat dobäi. Dat als klenge Message. Jo, dann hu mer awer och d'Freed, en zweeten neie Mataarbechter am Fong geholl fir oder an der Gemeng kënnen ze begréissen. Dat ass keen anere wéi d'Madame Joëlle Flöner. Si ass, ech soen, déi nei Directrice, den neie Chargé de direction vun eisem Clubhaus beim, beim Kiosk. D'Madame Diderich an ech, d'Fabienne, mir haten d'Chance, si schonn an der Plattform vun deemselwechte kennenzeléieren, wou mer festgestallt hunn, Däerf ech dat esou soen, Fabienne, dass mer éischtens e flotten Austausch haten, dass mer awer och spieren, dass du mat enger engagéierter an déi an âme et conscience hire Beruff gesäit, eng nei Dynamik an eist Clubhaus beim Kiosk wäerten kréien. E flotten Esprit huet een. huet een, huet ee gespuert an der Presentatioun, wat d'Madame Flöner gemeet huet. An och, mengen ech, ginn et eng Rei vun neie Chancen a Perspektive fir d'Clubhaus beim Kiosk. Mee wéi si sech dat virstellt a wat fir eng Gedanken do hannendrunner sinn, dat mécht se elo selwer. Mir hu se gebieden, während e puer Minutten eis sech selwer respektiv hir Aktivitéiten am Clubhaus virzestellen, an dat och wuel wëssend a wuel hoffend, dass mer op eng gutt Zesummenaarbecht mat Sécherheet kënne bauen. Madame Floener, Dir hutt d'Wuert. Zimlech Merci. Merci fir d'Invitatioun haut. Also wéi gesot, mäin Numm ass Joëlle Floener. Eng Rei vun Äech kenne mech, well ech am Fong aus dem Schëffleng sinn. Also ech sinn aus dem Ellerbronn, also meng Elteren. Ech maachen net méi den, also d'Madame fiert vun Keel op Schëffleng, ech fuere vun Näerzeng mëttlerweil op Schëffleng. Dat heescht, et ass awer trotzdem e Stau duerch Mëttopbanne. Et sinn Leit, déi weiderfueren. Ech hunn net vun engem Stau geschwat. Mee en zähflëssege Verkéier duerch mech dann esou einfach Ursaach, ne? Voilà, ech sinn dann elo am Clubhaus beim Kiosk zënter dem 15. September. Ech hunn awer schonn e puermol gesot, no zwou Wochen hat ech d'Gefill, ech wier am Fong schonn éiweg do gewiescht, ne? De Virdeel ass, bon, ech kennen immens vill Leit hei, d'Leit kenne mech och, si kommen an de Club, soen, Ah, bass du lo hei? Jo, jo. Mir sinn de Moment am gaangen un eiser neier Broschür ze schaffen mat den Aktivitéite vun Januar bis Abrëll, woubäi ech soen, mir probéieren einfach esou vill Normalitéit wéi méiglech erëm eranzebréngen. Mir wäerten op Reese goen d'nächst Joer, am Abrëll, am Summer an an der Helgen. Mir probéieren intergenerationelle Projeten zesumme mam Lycée Belval respektiv mam der Cité Schreiberhausen oder wou mer Projete wäerte lancéieren, wou mer amgaang sinn ze schwätzen, an de Projet Liesgrousselteren an erëm opliewen ze loossen, respektiv eng nei Perspektiv ze ginn, zesumme mam Fondamental, mam Script, mam Maison Relais, mam Activités périscolaires hei aus der Gemeng. Mir mussen da kucken, a wéi eng Richtung mer dat elo wäerte féieren. Nei wäerten och kommen, dat wäert awer nach eréischt nom Abrëll sinn, dass mer mat Hëllef vun der Gemeng iwwerall Wifi mol am Haus kréien. Mir hätten u sech e klenge Meter carré, ne? Ech hunn ëmmer missen esou mech do ronderëm beweegen, d'Luuchten iwwerall am Haus. An dann wäerte mer och der enger grousser Demande entgéintkomme vun de, nee, net de Senioren, ech soen net ëmmer Senioren, ech soen einfach deene 50 Plussen, wou mer och villes bedreien, wéi ech berichten ze léieren. Well d'Demande ass einfach fir digital méi aktiv ze ginn. Et gëtt ganz vill an deene Saache geschwat, d'Leit mussen et kënnen. D'Leit froen awer ganz vill Basics. Wat ass e Luxtrust? Jo, wou kréien ech deen dann hier? Hm, da kréien ech hei e Pin-Code, do e Pin-Code. Jo, wéi maan ech en E-Banking? Hm, wann ech bei Amazon bestelle géing ech schreiwen se PayPal, wat ass dat? Do probéiere mer elo wierklech och zesummen, d'Gemeng huet eis do, den Här Wanderskirch huet eis do proposéiert, dass mer do kéinten zesummeschaffen, fir Coursen ze lancéieren, fir einfach esou Saachen och un de Mann ze bréngen. Woubäi natierlech och weess, dass aner Leit technesch ganz top sinn, ne? Dat heescht, mir mussen eppes fir jiddwereen eppes bréngen. Dann, jo, mir probéiere ganz vill Saachen och Richtung Konferenzen, wou mer elo eng Konferenz och an de Programm kënnen huelen iwwer Energieberodung, déi den drëtte Mäerz wäert sinn, an zesummen och mat der Gemeng hei an, jo, mat der Kommissioun iwwer den Alter. Natierlech och d'Kid-Saachen, an dat däerf ech och net vergiessen, déi Kiddat hei, déi si sëtzen, d'Kiddat ass jo dann och engagéiert, dass hatt mat eis d'Turnhalle war, mat eisen Dammen, wat och ganz gutt besicht ass, muss ech soen. Mir hunn awer och Yogascoursen, d'Myriam Fagiangola geet mat Leit turnen, also wierklech eng ganz grouss Palett an d'Leit ginn och gär. D'Leit si frou an zefridden erëm dohinner ze kommen a sech ze gesinn. Voilà. Vläicht hutt Där nach Froen, wou ech fir si ze äntweren hunn, respektiv ech empfeelen lech einfach, Dir kënnt einfach dohinner kommen, ne? Do ass ëmmer d'Dier op an da kënnt een einfach eran. An da kënnt Der eng Taass Kaffi drénken oder Moie soen oder. Muss een net mat turnen. Dat kéint een awer arrangéieren, ne? Jo, dat arrangéieren. Fir wa mer sinn der net schlecht, ne? Jo, voilà, direkt an aner Minutten. Voilà. Jo, voilà, merci fir d'Presentatioun. Wa Froe sinn, kënnt se elo stellen. Wann net, ech soen elo net zu der Madame Floener, si muss goen, si dierf och hei bleiwen, mee. Ech weess awer, dass Der och wëllt schaffe goen. Mir bauen op eng gutt Zesummenaarbecht. Ech mengen, Dir hutt e puer Saachen eraushéieren, notamment am Beräich vun de Liesbopen a Liesbomen. Ech nennen se esou, well et ass kee vu mengen Enkelkanner, dee seet, Wéi geet et dem Grousspapp? Mee déi soen ëmmer Bop oder Bom. An dat ass, mengen ech, e flotten, e flotte Projet. Do hu mer héieren, dass mer do Pilotprojet solle ginn an do si mer ganz interesséiert drun, dass mer als Gemeng do mat drasprangen. An och, ech mengen, den Dossier vun dem Ëmgang mat den neie Medien tout court, vun, jo, vun deem, wat een op engem Kont muss maachen, bis hinner zu de Medien, fir kënnen Informatiounen ze liesen, Do si mer selbstverständlech mat dobäi. Net méi spéit wéi gëschter huet esouguer d'Madame Nancy Braun bedauert, dass mer well an enger Well sinn, wou alles nach just iwwer Digitales hiergeet an dass mer do awer Gefor lafen, eng ganz Rëtsch vun eiser Gesellschaft auszeschléissen. Eis Kanner, eis, eis Enkelkanner, déi si vläicht um gudde Wee, fir dat alles esou kënnen ze, ze manipuléieren an ze gestionnéieren, awer mir mussen wierklech wëssen, dass et awer eng Kategorie vu Leit gëtt, déi mat deem net esou opgewuess sinn an déi och ëmmer gesot hunn, Oh, ech brauch dat net, ech si schonn al an ech hunn e Liewe gemeet. Mee et mierkt een ëmmer erëm méi, dass déi Digitaliséierung den Zougrëff op villes huet. Ech mengen, PCR-Test ouni Digitaliséierung war fir vill Leit Immens komplizéiert fir d'Kommunikatioun mat senger Bank, ouni dass een do weess, wéi een dat soll maachen. Si frou, dass meng Fra dat bei eis doheem mécht. Do weess een net, wéi dat, wéi dat ze handhaben ass. Also do hu mer an op villen anere Beräicher eng flott Kooperatioun méiglech. An deem Sënn, Joël, Merci fir Äert Kommen an op eng gutt Zesummenaarbecht. Äddi, schéinen Dag. Sou, da si mer scho bal am Beräich vun der Kommunikatioun an Informatioun. Ech wëll just nach op ee Flyer, deen an d'Bréifkëschte komm ass, hiweisen, deen dozou soll bäidroen, dass mer deen, déi Friche Arcelor-Mittal, déi d'Schëfflenger Schëfflenger Schmelz nennen, déi d'Escher eenzel, eenzel Deeler vun der Escher Gemeng als Metzerschmelz bezeechnen, wat och korrekt eigentlech ass, mee Am langleefegen Numm ass et d'Schëfflenger Schmelz. Deen, dee Quartier, deen do soll revitaliséiert, rekonverséiert ginn, deen heescht, deen heescht momentan Quartier Uelzecht. A well déi Escher sech dru stoussen, ass och lancéiert ginn op hir Initiativ, fir e Concours ze maachen, wou d'Leit da kënnen en Numm, en Numm sichen. Ech weess net, ob Iech dat opgefall ass. An ärer Bréifkëscht. Meng Fra huet gemengt, et wär eng geklamt an dofir hu mer se ganz laang gehalen. Mee Dir kënnt awer an ärem Frëndeskrees a Bekanntekrees Reklamm maache fir do, do, fir do, dass se do kënne matmaachen. Et ass ënner anerem eng elektresch Trottinett ze gewannen. Et ass eng, eng Nuecht fir zwou Persounen am Bamhaus ze gewannen an et kritt een och nach e Bon d'achat. Also d'Motivatioun. Ech hunn och geduecht, et ass gutt, wann ech den zweete Präis géif kréien an net den éischte Präis, well ech hunn eng Trottinett. Voilà. Wéi? Alles. Jo, jo gutt, jo an der Rei, mol kucken. Gutt, dann wollt ech drop opmierksam maachen, dass mer elo an enger Zäit sinn, wou et erëm unzitt mam Covid, mee wou et awer och unzitt mat den Aktivitéiten lénks a riets, mat de Generalversammlungen, mat den Aktivitéite vun der Gemeng. Ech hoffen, dass mer net erëm an eng Situatioun kommen, wou mer bemol eng Diskussioun kréien, dass mer alles mussen erëm erëm opléisen. D'Situatioun hei zu Schëffleng, déi ech Iech jo regelméisseg iwwer E-Mail matgedeelt hunn, déi ass wesentlech verännert an deem Sënn, dass se méi schlecht ginn ass. Et ass keng katastrophal Situatioun. Mir hu momentan en Indiziewäert hei, deen tëschent 80 an 120 läit. Am Land läit en laut mengen Informatiounen tëschent 550, jee no Plaz bis 750. Also mir si mat eise 35 Infizéierten iwwer 14 Deeg gekuckt, si mer nach net an enger schwiereger Situatioun, mee et mierkt een awer, datt do lues a lues sech erëm eppes deet, wou jo an Däitschland an a villen anere Plazen et net einfach ass, wéi et soll weidergoen. Ma néanmoins, dat gesot, schonn dëse Weekend mat der Brocante vu Leit hei vu Schëffleng an der Hobbyausstellung, mat dem Cyclocross a mat engem Concert, deen do stattfënnt. Also ass jo schonn emol dann eppes lass, wou d'Gemeng nëmmen indirekt mat dobäi ass. Dann hu mer de 17. November hu mer eis Soirée des Lauréats. Ech hat scho gëschter op der Veräins, op der Veräinssitzung gesot, dass eng Soirée des Lauréats ënnert ganz anere Virzeeche wéi soss. Soss hate mer tëschent 250 bis 350 Leit, déi ausgezeechent gi sinn. Dës Kéier si mer, vue dass d'Veräiner souwuel an deem enge wéi an deem anere Joer, mer sinn ëmmerhin zwee Joer well ënnerwee mam Covid, net vill Kompetitiounsméiglechkeeten haten, eenzelner haten der, eenzel Veräiner, limitéiert sech dat op eng Unzuel vu ronn 70, vu ronn 70 Leit, déi do geruff ginn. Bon, mir versichen eng gediegen Feier trotz allem och ze maachen an hoffen, dass och allegueren déi 70 Leit do kënnen present sinn. Den Yves hat och gëschter d'Ureegung nach gemeet, dass een eventuell net de Kriterium u sech, wéi ween eppes kritt, mee den Zäitraumskriterium, dass een dee soll vläicht hannerfroen, soudass mer awer vläicht kënnen e puer Leit méi op déi Soirée des Lauréats kéinten invitéieren. Dann hu mer den 19. des 11. Net eis Journée, dach eis Journée de l'arbre. Do ass um 17 Auer 30, mengen ech, hei op der Gemengeplaz eppes virgesinn. Da wëll ech de Kollegen och soen, dass mer matzen an de Budgetsdiskussioune sinn. Mir hunn gëschter den ordinäre Budget souzesoen an enger éischter Phas finaliséiert a mir lafen an eng Richtung, dass mer e 50 Milliounen Recettëbudget bal kënnen, bal kënne virstellen. Ech hunn dem Buergermeeschter, dem Éierebuergermeeschter Schreiner dat gëschter gesot gehat. Dee sot, Oh, ech ka mech erënneren, mir haten ëmmer esou 32 bis 37 Milliounen. An ech mengen, deen éischte Budget, deen an dëser Majoritéit zum Droe komm ass, deen hat scho 40 Milliounen. Mee mir sinn awer elo innerhalb vu véier Joer quasi vu 40 Milliounen Recetten op 50 Millioune bal eropgeklommen. Net grad 50 Milliounen. Mir leien awer och bei den Dépenses ordinaires si mer och an engem Beräich, deen och e bësse méi héich sech ofzeechent. Do si mer ëmmer esou tësche 36 Millioune gewiescht, mä do gi mer och an eng Richtung vun 38, 38 Milliounen. Ech wollt dat just soen, dat ass eng Diskussioun, déi kënnt. Den Dossier vun de Friches Arcelor-Mittal, do gëtt et à ce stade näischt Neits ze vermierken, mat der eenzeger Ausnam, dass do e bësse Rou op der Front ass, no baussen zumindest. Intern, mengen ech, musse se kucken, dass se nach eng Rei Saachen ofgekläert kréien. Mee elo siche mer jo emol en Numm. A wa mer deen Numm vläicht hu, vläicht geet et dann och méi séier virun. Da wëll ech de Conseil informéieren, dass mer de 24 November an de Comité de prévention ginn. Ee Comité de prévention, deen, mengen ech, eng gewësse Wichtegkeet wäert hunn. Net, dass mer hei zu Schëffleng eng héich dramatesch kriminell Aktivitéiten hei virfannen. Bon, et sinn zwar Leit hei observéiert ginn, déi anscheinend mat rietsradikalem Material zesummen a Verbindung bruecht gi sinn. Mee mir wäerten awer am Comité de prévention eng Rei vun anere klengen Delikter, wou mer ëmmer méi Problemer hunn, An eiser Uertschaft falsch Parker bis Leit déi net wëssen dass een an enger Zone 30 mat 30 ze fueren huet, net mat 130 an nach e puer esou Saachen. Ech mengen den Här Lecuit wäert herno vläicht och beim der Presentatioun vum Verkéiersreglement dat engt oder dat anert soen. Da si mer och aktiv an der Orange Week, wëll ech dem Gemengerot och soen. Do hu mer och eng Aktivitéit geplangt zesumme mat eiser Chancëgläichheetskommissioun. D'Orange Week mengt fänkt samsdes den 20 oder 21 un a mir selwer maachen hei de 25. Ech mengen och géint 5 Auer hei op der Gemengeplaz een Akt a mir hunn och do eppes ganz Spezielles eis do maache geloss fir dat kënnen och entspriechend an de Public eranzebréngen. Da wëll ech drun erënneren, dass de 26 November Festivitéite vum Syvicol sinn. Do mengen ech hutt Der allegueren eng Invitatioun kritt. De Syvicol feiert jo en duebelen, en duebelen, en duebele Gebuertsdag. Engersäits, dass en 1951 gegrënnt ginn ass, also feiert en 50 Joer, nee e bësse méi, 70 Joer. An zwar war dat deemools ass eng Sektioun gegrënnt gi fir am Comité des Régions do kënnen, oder Conseil des Communes et Régions d'Europe do kënne matzemaachen. An aus deem ass der 86, dat ginn dann wéi vill Joer, 35 Joer, feiert en dann och nach deen. Also do ass eng Festivitéit, ech menge mat eiser groussherzoglecher Famill ugesot, an dofir muss ee sech do umelden an och mat Zäite présent sinn. Dann hu mer an deeselwechte Weekend eisen Hobbymoart. Och do zeechent sech de Covid e bëssen of an deem Sënn, dass mer, bon, mir hu just, mee mer hunn awer bal 40 Aussteller, mir hunn der 37 un der Zuel, mir haten der soss ëmmer méi, mir haten der soss bal 45, deelweis esouguer e bësse méi. Do ass d'Ronde officielle och samsdes ugesot, de 27 um 3 Auer. Dann hu mer an där selwechter Woch dono d'Bicherausstellung hei uewen an der Salle Grand-Duc Jean. Alles fënnt och ëmmer ënnert dem, also ënnert dem Covid-Check natierlech statt. An da wëll ech net vergiessen, dass mer den néngten an den zéngten d'Seniorefeier wäerten organiséieren. Mir hunn d'Seniorefeier dëst Joer opgedeelt, fir net 600 Leit beieneen op ee Koup mussen ze sëtzen. Bon, mir sinn deemools an der Organisatioun dovun ausgaangen, dass d'Situatioun sech wesentlech verbessert hätt. Si ass elo an eng Richtung, wou se sech erëm e bësse verschlechtert. Mir hoffen awer, dass mer dat och kënnen duerch duerch kënnen zéien an där Form, wéi mer et undenken. Bon, mir bleiwen do um Ball. Da wëll ech net vergiessen, dass eis Guichet unique respektiv eis Servicer jo och nach zwee aner grouss Voleten mussen ofdecken, wou ech einfach deene Servicer och wëll e Merci soen, dass se dat, dass se dat maachen. Fir et net ze soen, dat ass engersäits de Recensement, deen, deen amgaang ass organiséiert ze ginn, wou jo elo dat bis an den Dezember era wäert lafen. Déi Leit, déi sech do engagéiert hunn als Recenseur, déi sinn elo opgefuerdert, fir an der zweeter, an der leschter Woch vum November, mengen ech, d'Ziedelen dann auszedeelen fir déi, déi net um um Guichet unique wäerte matmaachen. An dann bis de 15. Dezember, mengen ech, kann een dann déi Recolte gemeet gi vun deene Questionnairen. Et ass jo eng Obligatioun do hannendrunner. An dann nom 15. mengen ech, mussen d'Recenseuren dann eisem Guichet unique déi Dokumenter dann zréckdroen. Sot de Leit, och mir kënnen dozou bäidroen, also dass dat, dass d'Leit do matmaachen, dat ass net iergendeppes, mee dat ass eng wichteg Aufgab. An dann net ze vergiessen, jo, dass och nach am Kader vun der Verfassungsreform jo och e Referendum lancéiert ginn ass, dass do och eis Servicer sech esou engagéiert hunn, wéi dat an der Circulaire gefrot ass, während quasi 5 Wochen. Ech weess den Datum elo net genau, ech menge vum 20 November un bis an den 20 Dezember eranner, oder vum 15 November bis an 20 Dezember eranner ass eben zu de gängege Stonnen, wéi eise Guichet op ass an der Woch, kann een seng Signature, wann een dat da wëll maachen, ofginn, respektiv och all Samschden moies tëschent 10 an 12 Auer am Kader vun der Permanence kënnen d'Leit och op d'Gemeng kommen, dann ass och ëmmer een hei, fir dat kënnen, fir dat da kënnen ze maachen. Voilà, dann hu mer och nach eng freedeg Noriicht nach eng Kéier vläicht ze vermelden. Ech hunn zwar elo dee schéinen Emblème, dee mer do kritt hunn, vergiess matzebréngen. Ech weisen Iech deen awer gären. Ech ginn e sichen. Dir wësst, dass mer an der Woch vum véierte, fënneften November zu Ravensburg an der Spillstad eng weider Kéier zertifizéiert gi si mat dem Earnergy Award a Gold. Bon, dat schéngt eng Geheimsitzung gewiescht ze sinn, well weder iergendwou a Medien am In nach am Ausland hunn ech iergendeppes dovunner gelies. Et muss een awer wëssen, do sinn awer bal 200 Menge, 200 Gemenge geéiert ginn oder Stied a Kreesser fir hiren Engagement fir Nohaltegkeet an och do ware 4 Gemengen aus Lëtzebuerg do mat dobei, 3 waren sur place an do war dann eben och Schëffleng dobäi. Mir gesinn déi Zertifizéierung sécherlech als e Merci fir all i Engagementer, déi d'Gemeng iwwer déi lescht Jore gemeet huet, awer och en Opruff fir weider ze maachen. Ech denken, Dir all sidd mat mer eens, dass mer aktiv an deem Prozess vum Klimaschutz zënter enger Rei Joeren dra sinn an dass mer do éiweg un der éischter Linn och stungen. An ech denken, dass eisen Asaz an och deen Asaz vun deenen anere Gemengen, ech mengen den Albert an déi mat dobäi waren, déi kënnen dat confirméieren, hu gewisen, dass genau dat, wat op der grousser Politik ëmmer erëm zu schwierege Konsense wäert féieren, dass awer um klengen Niveau vum Kommunalen, vum Regionalen, vum Iwwerkommunalen, dass do fir Nohaltegkeet a fir Klimaschutz op héijem Level ka Saache realiséiert ginn. Mir hunn eis jo och eens gi mat enger Rei vun Décisiounen, dass mer nei Ziler eis wëllen upeilen, déi bal dohinner ginn, dass ee ka soen, mir versichen an eng Klimaneutralitéit eranzekommen. Dat ass e schwieregen Exercice, deen dës Gemeng wahrscheinlech muss maachen. Mee mir hunn awer Beispiller gesinn zu Ravensburg, dass dat eenzel Gemengen als Zil gesat hunn, Schratt fir Schratt an eng Richtung ze goen, fir eben eng Klimaneutralitéit op hirem Gemengegebitt ze erreechen. Dat sinn engersäits kleng Gemengen, vill méi kleng Gemenge wéi Schëffleng, mee et sinn awer och Kreesser oder Regiounen dobäi, déi wesentlech méi grouss sinn wéi de Minett, also dee Moment och wéi eis Gemeng. Bon, ech mengen, et huet ee wierklech gespuert zu Ravensburg, dass et eeben am kommunale Beräich ka villes bewierkt ginn. Jo, ee vun den Theme war dann natierlech allegueren déi Moossnamen, déi musse geholl ginn, Héichwaasser, Stierm a Reemassen, déi Klimahëtzt am Summer an vill aner Elementer, dréche Bëscher, déi dorëmmer waren. Ech mengen, déi Gemengen, déi do waren, si sech eens, dass eppes muss geschéien an dass dat net muer ufänkt, mee dass dat net haut ufänkt, dass dat scho gëschter eigentlech ugefaangen hätt misse ginn an dat hu mer gemeet. De Mot clé, mengen ech, fir dat, wat mir eis solle virhuelen, dat ass, fir nach méi staark d'Participatioun vum Bierger mat eran ze huelen. Ech mengen, mir hunn do eng Rei vun Deliberatioune geholl am Schäfferot respektiv och duerch de Gemengerot confirméiert, fir do zesummen resolut an aktiv zukunftsorientéiert ze handelen. D'Zil fir de Klima, mengen ech, ass, dass mer dofir solle suergen, ebe manner CO2 dorëmmer ze produzéieren, dass mer manner Dreifgase sollen ausstoussen, wou ëmmer dat méiglech ass, dass mer op erneierbar Energien an all Beräicher setze sollen, ob dat elo d'Beliwwerung vu Stroum ass oder ebe soss Energiequellen, déi ee brauch. An do hunn, do hu mer gesinn, do ginn et Gemengen, déi wierklech sech richteg Ziler gesat hunn, fir dat dann och ze erreechen. An mir kommen net dolaanscht, dat och ze maachen, well soss kréie mer keng véiert Zertifikatioun méi. D'Energieeffizienz an de Gebaier verbesseren. Mir hunn do ganz vill déi lescht Zäit gemeet. Do sinn et och vill Diskussioune ginn, well mer do och gespillt hu mat der Regelungstechnik, déi do ass. Do waren heiansdo Säll effectivement net net waarm genuch. Mee iwwert déi déi Moossname mat der Regelung, déi een haut huet, kann een awer d'Energieeffizienz an domadden och verbesseren an domadden och den Energieverbrauch reduzéieren. Do muss mer weiderfueren. Nei Weeër an der Mobilitéit, denken ech. Mir iergeren eis allegueren iwwer d'Parkraumsituatiounen. Mir hunn zu Ravensburg matkritt, dass déi Ravensburger et fäerdeg bréngen, hir Autoen iwwerall do ewechzehuelen, wou se keng Autoe wëllen. Si maachen dat awer net op ee Coup, si hunn dat, si maachen dat och schrëttweis a si sech zum Zil gesat, all Joers 10 Prozent manner Autoen, 10 Prozent manner Autoen am Beräich vum Zentrum ze hunn. A wa se en Zentrum bis fräi hunn, dann ass hiren autofräien Zentrum, dann ass deen an der Peripherie, da versichen se deen och autofräi ze kréien. Dat huet fonctionnéiert. Ech wëll net soen, dass mer an esou eng Richtung total musse goen, mee et gesäit een awer, wann ee sech beméit, der Mobilité douce eng Chance ze ginn, dann da kann dat awer och geléngen. Ee vun eise grousse Problemer, dee mer och an eiser Analys vum Audit kritt hunn, dat war deen, dass mer keng effikass oder eng relativ schlecht effikass an effizient Kommunikatioun hätten, souwuel wat d'Informatioun ugeet wéi och intern Kommunikatiounen. Also do mengen ech, si mer opgefuerdert, Neies ze maachen. Ech hunn einfach elo wollen dovun profitéieren, deen Energy Award Gold, dee mer do kritt hunn, wou eis och esouguer d'Madame van der Leyen, oder wéi heescht se, ass van der Leyen? Felicitéiert huet, dass mer dee kritt hunn. Si war eis zwar nëmmen iwwer Videoschaltung bäigeschalt, well den Helikopter ass deen Dag net geflunn. Mee bon, si huet awer och ënnerstrach, si huet och ënnerstrach, dass et net den internationale Kader, net eleng den europäesche Kader, mee dass et haaptsächlech de kommunale, regionale Kader ka sinn, deen eppes ka maachen. Mir hunn eis, mir hunn eis vill virgeholl an dësem Joer. Loosse mer dat elo auslafen mat allem, wat mer maachen. Mir stelle souwisou Budget op. Mir sollen an eise Famillen e bësse feieren, well dat hate mer d'lescht Joer och net esou konnte maachen, wéi mer wollten. Mee d'nächst Joer wëlle mer total urappen. Mir ware schonn an eise Kommissiounen, fir déi ze beroden, wat hir Aufgabe sinn. Mir wëllen eis Bierger méi staark mat abauen. Mir hunn eise Klimateam, dee wäerte mer deelweis erneieren. Mir sinn um gudde Wee, fir dee jonke Klimagrupp do an d'Liewen ze kréien. An da wëlle mer d'nächst Joer, ech soe Januar, Februar, vläicht gëtt et esouguer Mäerz eran, da wëlle mer e Klimadag organiséiere fir eis Bierger, fir och den, jo, déi Motivatioun bei d'Bierger nach wesentlech méi staark ze maachen. Fräi nom Motto, do wäert de Carlo erëm laachen, well e laacht all Kéiers bei deem Saz, Fänk ëmmer nees nei un. A fänk ni un opzehalen. Voilà, dat gesot. Ech loossen Iech och iwwert iwwert den E-Mail eng Kommunikatioun weiderschécken, wann de Guy et net schonns gemeet huet. Et gëtt nämlech vun deem ganze Gold Event Evenement do zu Ravensburg eng flott Internetsäit an op där Internetsäit fënnt een eng ganz Rei vun Dokumenter, also an PDF-Form, déi engem dat, wat ech elo gesot huet, vläicht zousätzlech da kënnen erweiteren, de Bléckwénkel. Voilà, da komme mer bei de Courrier. Am Courrier hu mer eng Rei vu Verännerunge matgedeelt kritt, wat eis Kommissiounen ugeet. Do ass et esou, dass et, dass mer am Courrier leien hunn, d'Demokratesch Partei huet eng Ännerung an der Commission des Finances. Do gëtt den Här Jeffrey Druy offiziell Member, effektive Member, an zwar remplacéiert hien d'Madame Graziana Pomponi, där mer Merci soe fir hir Präsenz an hir Aarbecht an där Kommissioun. An dann de Suppléant gëtt oder bleift d'Madame Idette Cattivelli. An dann an der Kommissioun vun de Citoyens. Haut de Moie koum jo nach déi nei ewéi vun der DP. Solle mer alles ëmgänneren? Jo, mä wat de Paul gesot huet, dass deen neie méi, ech sinn de Moien eng Kéier gaangen. Ah jo, ah pardon, ech hat dat, gutt, jo, ech hat mer deen de Moien erausgeprint, dee Bréif, an jo. Jo, ech hat mech do e bëssen awer en Feeler gemaach. Also et ass net, et ass net, et ass net wéi an Ärem Dokument steet, Madame, jo ech hätt dat do solle soen, pardon, mes excuses. Jo, an dann ass an der Commission des citoyens, do gëtt och offi, do gëtt den Här Druy den de Représentant vun der DP an d'Madame Selma Skriel gëtt de, gëtt de Suppléant. Dann hu mer och nach eng Matdeelung, déi meng ech och net am Courrier war, déi nogeschéckt ginn ass, ech weess dat elo net, Exakt, dat ass, wou hunn ech iwwerhaapt mäin Dossier leien? Bon, soit, dat ass, dass bei der csv den Här Ludovic Brassin Membre effectif remplacéiert gëtt duerch d'Madame Claudine Dostert. An dann hu mer, merci, an dann hu mer, meng ech, am Courrier och nach leien d'Statute vun der asbl Kyokushin Karate, also vun iergendengem Karateveräin. Do, déi hu missen eppes korrigéieren. Cité Emile Mayrisch schreiwe se zwar nach ëmmer falsch, wëll ech soen. Si hu sech en neien Numm ginn a Cité Emile Mayrisch schreiwe se nach ëmmer falsch. Mee bon, ok. Dat war et zum, zum Courrier an den Informatiounen. Ech leeën dee Bréif hei, hei dranner. Ah jo, bon, also net zur Zefriddenheet vu jiddwerengem, mee mir hunn eis erlaabt, eppes aus aus engem Eck erauszehuelen, wou et net méi zur Geltung komm ass, fir et hei zur Geltung ze bréngen, dee Chef-d'oeuvre, deen eng Zäitchen am Clubhaus beim Kiosk hunn, fir deen dann och hei an d'Gemengegebai an d'Gemengegebai ze huelen. An ech hoffen, dass mer domat esouwuel dem Gemengerot wéi besonnesch awer och dem Künstler, jo, e bëssen Éier maachen, fir dat ze maachen. Ech hat deen een oder anere fënnt, dass d'Kompositioun, wéi se elo ass, net grad ideal ass. Mee wéi heescht et esou schéin an der Kultur, les goûts, les goûts et les couleurs. Do huet een ëmmer grouss Diskussiounen, grouss Diskussiounen driwwer. Bon, et ass vläicht nach net dat lescht Wuert geschwat, mee et gesäit awer elo esou aus, dass mer eben och der, dem Patrimoine vun der Sidérurgie domadder wëllen e bësse méi zur Geltung wëlle bréngen. Schreiwe mer elo op den Ziedel, wou s de gesot hues, beim Waassertuerm. Bei der Bull. Bei der Bull. Ech fanne Schëfflenger Schmelz e flotten Numm, mee ech kéint awer och liewe mat dem mam Numm Quartier Uelzecht. Bon, mee bon. Ok, gutt, komm mir gi weider an eisem Punkt zwee, dat ass d'Approbatioun vun. Dat ass d'Approbatioun vun den Deliberatiounen aus de Gemengeréit vun de Séances publiques 24 September, 8 Oktober. Gëtt et dozou eppes ze soen, ze froen? Dat ware wichteg Reuniounen, wou mer déi Klimaschutzelementer gestëmmt hunn, wou mer Schoulorganisatioun hannerun eis bruecht hunn an enger definitiver Fassung. Da gi mer dat dann ronderëm an da kann dat dann entspriechend och ënnerschriwwen ginn. Jo, da komme mer zum Punkt 3, dat ass den Avenant zu de Verkéiersreglementer. Ech ginn dem Här Lecuit do gären d'Wuert. Ech wëll nach eng Kéier drop hiweisen, dass d'Verkéiersreglement, dat kënnt Der de Bierger dobausse roueg soen, virun allem deene Bierger, déi et wierklech net fir néideg fannen, sech un d'Reglementer ze halen. Mir kréien ëmmer méi. Mir kréien ëmmer méi Mailen, wou Leit gären hätten, dass d'Gemeng muss dofir antrieden, dass op hirer Parkplaz net den X an den Y steet, mee dass si alleng do däerfe stoen. Mir kréien ëmmer méi Mailen, wou d'Leit eis soen, meng, meng Entréesdier ass erëm zou, zougeparkt. Also jiddweree mengt, de Buergermeeschter a wat weess ech, déi wären alleguer responsabel fir dat. Mee de gesonde Mënscheverstand, deen huet de Buergermeeschter. An ech bieden einfach, dass d'Leit och de gesonde Mënscheverstand spille loossen an dass se och bereet sinn, de Respekt virun hirem Bierger ze hunn an net einfach dat esou ze maachen. Mir wäerte versichen, am Kader vun Comité de prévention dat ze thematiséieren an ech wäert och versichen, mat der Police a mat eisen Agents municipauxen driwwer ze schwätzen, ob mer net eng Aktioun scharf enke maachen. An da solle wann ech glift net déi sech iergeren, déi déi Dag e Protokoll kréien, well dat si meeschtendeels, oder sinn heiansdo, net meeschtendeels, heiansdo sinn et och déi, déi sech heihinner iergere kommen, déi dann op enger anerer Plaz och vläicht ze séier fueren oder oder falsch falsch parken. Also d'Reglementatioune sinn anzehalen an de Buergermeeschter ass kee Polizist, de Schäfferot sinn och keng Adjointen aux policiers. Mir mussen einfach drop zielen, datt d'Leit et anstänneg maachen. Mir wäerten, mir hunn awer am am Gemengerot, am Schäfferot villméi eng Décisioun geholl, datt mer där Saach op de Fong ginn an datt mer eng Rei vu Mesurë wäerte wäerte maachen, déi dann erëm deem engen an deem aneren net wäerte wäerte gefalen. Mee esou ass dat. Mir hunn ze vill Autoen. D'Leit stellen hir Autoen net an d'Garage, well se d'Garage als Depot benotzen, well se d'Garage als Verkafsstell benotzen. Voilà. Gutt. Här Lecuit, Dir huet d'Wuert. Ok, villmools Merci. Do brauch ech ganz kuerz net ze soen, dat ass tiptop esou. An ech mengen, du has nach vläicht eppes vergiess, dass mer och déi Reklamatiounen, déi kommen duerch ze héich Vitessen an den eenzelne Stroossen, dass mer och do Mesuren ënnerhuele wäerten a Mesuren och gemaach ginn do mat eisem Apparat, deen opgehaang gëtt, fir dat wierklech ze confirméieren, ze wëssen, wat esou ass oder ob dat nëmmen eng en Empfannen ass vu verschiddene Bierger, déi mengen, et géif do méi séier gerannt ginn wéi op anere Plazen. Ech kann awer och zum Deel confirméieren, dass et esou ass, dass eppes vill méi séier gefuer gëtt. An mir hunn der schonn den Apparat op e puer Plazen opgehaangen, da musse mer kucken, wat dobäi erauskënnt. Dat als zousätzlech Informatioun. Bon, Avenant zum generale Verkéiersreglement hutt Der virleien an esou dat Reglement, dat ass jo och digital zur Verfügung. A Gott sei Dank, soudass mer alleguerten déi Upassungen respektiv Korrekture kënne maachen, ouni grousse Pabeieropwand an alleguerte mussen en neit Reglement mussen drécken. Esou Saachen, wann een esou e Reglement fir d'éischt mécht, kënnt et vir, dass Oublië sinn, dass Saache musse geännert ginn oder, wéi ech elo grad gesot hunn, dass se eebe carrément guer net erfaasst waren. Dat ass an dësem Fall de Fall a mir hunn aus dem Code de la route, dat éischt wat Der gesitt uewen, Arrêt, stationnement et parkage, interdiction et limitation, dat ass complétéiert ginn mat deem Text, deen Der hei virfält. Ech liesen elo net dee ganzen Text do vir. An do ass dat klengt Schëldche wat Der ënnert dem excepté Elektroauto fannt, dat ass bäigesat ginn an dat muss dann och reglementéiert ginn deementsprechend. Dat fänkt dann un an der Escher Strooss, fir déi al Schëfflenger ze soen, uewe beim Rio, wou dann och esou eng Luedstatioun dohinner komm ass, respektiv dat Schëld dann och do muss bäigesat ginn. Dat ass also nei. Dann hu mer um CFL, pardon, entschëllegt, däerf ech direkt virufuere mat, jo, dat war elo just d'Fro, well all Kéiers do muss à haute voix, bon, pardon. De Parking CFL, do si 4 Bornen och Emplacementer gemaach gi fir ze lueden. Do ass dat Schëld dann awer aneschtes do reglementiert, well dat jo de Parking vum CFL ass an net de Schëfflenger. Dann hu mer hei hannert dem, hannert der Gemeng den Zousaz, deen Der ënne gesitt, erëm eng Kéier mat dem, mat dem rouden Horodateur do a mat den Zäiten, wou kann do op deeër Plaz stationéiert ginn. Dat ass also och net fir de ganzen Dag do ze stoen, och wann den Auto um Stecker hänkt, dann ass en awer reglementéiert. Do gëtt dann een ewechgeholl, dat Schëld, wat do war, dat ass dann net méi richteg, dofir steet do supprimé hannendrun. Dat ass also, et ware keng zwee, zwou Plazen, et war ëmmer nëmmen eng, mä déi eng, déi gëtt dann, dat gëtt remplacéiert duerch dat anert. Dann hu mer an der Cité Emile Mayrisch do ënnen an deem Block 194, 189, Do hutt Der gesinn, dass do am Juli vun 21 an deem neie Reglement war dat nach net dran, déi Sträif do. An dat kritt dann och complétéiert, wéi et do steet, mat deem Schëld do bei den Elektrobornen. An zousätzlech kënnt dann do derbäi, dass och d'Camionnetten do däerfen aneschters stationéieren, vu 7 bis 19 Auer an net wéi déi aner Autoen 8, 12 a 14, 18. An déi Camionnetten, déi däerfen net méi schwéier oder ënner 3,5 Tonne sinn. Dann hu mer de bei dem Parking hannert der, jo, derrière la maison 22, déi Schëfflenger soen, dat ass de Ritt. Muss dat selwecht dann och gemaach ginn op der Plaz für Personnes à mobilité réduite? Kënnt dann och dat Schëldchen do dobäi? An dat anert fir d'Luedstatioun op deem selwechte Parking. Da geet et weider bei dem an op den Huddelen. Do hu mer beim Haus Nummer 26 en Emplacement fir, pardon, deux, ass, ass zwou Emplacementer fir Personnes à mobilité réduite sinn a gëtt dann och nei gemaach. Dat war och am Reglement nach net dran. Dann hu mer an der Cité Mim Mayrisch nach eng Kéier dee ganze Block, also déi Kéier, dee laanscht d'Säiten do steet, wou erëm eng Kéier dat selwecht gëtt. Dee gëtt da suppriméiert a korrigéiert duerch dat Viischt. Dat ass e bësse komplizéiert. Ech hunn och missen dräimol doduerch baggere goen. Ech sinn an de Service och froe gaang, wéi dat sech dann elo richteg huet. Bon, dann hu mer dat selwecht an der Rue, net dat selwecht, mä an der Rue Michel Rodange. Do gëtt eng Plaz à mobilité réduite, déi gëtt suppriméiert, well déi op deeër Plaz net méi gebraucht gëtt. Dat ass vu menger Säit déi Ännerungen, déi dann elo an de Règlement vun 21. Juli sollen mat agefüügt ginn, respektiv korrigéiert ginn. Voilà, merci dem Här Lecuit. Dat si jo eng ganz Rei vu Punkten, déi mer elo eenzel och missten ofstëmmen. Ech proposéieren awer, ier ech d'Froestonn fräimaachen, dass mer dat vläicht an engem eenzege Vott kéinte maachen. Dat ass eng Transpositioun vun eenzelnen Elementer an eist allgemengt Verkéiersreglement, wou mer jo elo och net méi déi Duercherneen hunn, dass mer verschidde Reglementer op enger Plaz leien hunn, mee dass alles an engem Dokument zesummen ass an dass dat eben iwwert den digitale Wee esou kann ageschleist ginn, dass et direkt erëm e richtegt, permanent souzesoen à jour ass. Woubäi dat permanent à jour ass awer nëmmen zielt fir dee Vott, dee mer elo hei huelen, well vläicht huet elo schonn erëm een erausfonnt, dass mer eng handicapéierte Parkplaz iergendwou musse bäimaachen, dann muss mer dat scho maachen. Voilà, ginn et Froen dozou, Remarken? Den Här Feuereisen. Just eng spontan Fro, wat ech soen, mir hu gesot um Parking vum CFL, do däerfs de däin elektreschen Auto 24 Stonnen ofstellen. Ass dat, ass dat wierklech de Sënn dovun? Ech soen elo mol einfach, den Auto, den elektreschen Auto ass normalerweis, hunn ech mer gëschter mech beléiere gelooss, no zwou an eng hallef Stonn komplett opgelueden. Och d'CFL misst jo eigentlech en Interêt dru hunn, fir kënnen do en Tournement ze maachen, fir datt ebe méi Leit kënnen eben och vun de Parkplaze profitéieren. Ass dat esou vun der CFL gewollt, datt mer dat net reglementéieren, oder ass dat einfach. Hiren Terrain. Ech mengen, mir hunn do keen, eigentlech, dat ass jo net onse Parking, dat ass ee privaten. Da kënne mer jo och näischt reglementéieren. Jo, ech fannen dat och eigentlech och e bësschen. Mee mir hunn net do all, ech gi mol einfach esou soen, du kënns jo aneschters parken wéi soss am Ganzen, wéi am Ganzen. Jo, dat heescht, ech ka mech eigentlech do ofparken, ob ech en elektreschen Auto hunn oder net. Mir kënnen jo do net kontro-, also mir kënnen jo net protokolléieren. Nee, et ass private Parking. Hu mer eng Konventioun? Mä da kinnte mer jo awer och definitiv op deene Parkplazen, meng, also ech mengen awer wierklech, wa mer Elektromobilitéit wëlle förderen, da muss mer, a gesäit ee jo ëmmer méi, dass déi Borne besat sinn, dass mer dann awer definitiv méi e Rendement do kréien, e Roulement, e Roulement kréien, dass ee vläicht awer vläicht soll iwwerleeën, ob een net déi do Parkplazen awer och an dat do Konzept eranhëlt. Och wann ee seet, dass natierlech e Parking fir Leit, déi an d'Stad fueren, ass et jo eigentlech geduet, déi si vläicht méi laang fort wéi 3 Stonnen, mee et gi jo och vläicht Leit, déi an d'Stad fueren an och selwer an ënnerhalb vun 3 Stonnen och erëm zeréckkommen. Ech weess et net. Dat ass meng éischt, meng éischt Remarque. Déi zweet, zweet Remarque, Mir haten eng Kéier, Paul, well s de elo grad virdru geschwat hues vun der Verkéierssécherheet, d'Madame, ech mengen Bertinelli huet se geheescht, Lisa, Lisa Bertinelli hat jo eng Kéier hei e Konzept virgestallt. Ass dat elo komplett ëmgesat, ausser elo an der Rue du Moulin, wou mer sollte jo Zebrasträifen an d'Denis-Netgen-Strooss an d'Näerzenger Strooss, wou mer jo vläicht op staatlech Hëllef mussen nach vläicht zréck, mee all déi aner Saachen, déi si jo nach net alleguerten ëmgesat, oder? Richteg, jo. Net méi spéit wéi d'nächst Woch hunn ech mat der Madame Bertinelli respektiv mam Tammy Anisé Rendez-vous, fir eng ganz Rei vu Saache kucken ze goen. Ech mengen, et ass och esouguer esou, dass dat, wat mer alles elo als Konzept och an eisem Verkéiersreglement hei mat ugeduecht hunn, dass dat och, dat ass jo ofgeholl gi vun der staatlecher Verkéierskommissioun, dofir si och elo déi Schëlter dann da fräigemeet ginn. Awer wat de séchere Schoulwee ugeet, do sinn nach eng Rei, eng ganz Rei Saachen, déi nach net ëmgesat ginn. An mir perséinlech sinn och eng Rei Problem. Weeër opgefall, an deem Sënn, dass do Foussgängersträife sinn, wou awer Autosausfahrte sinn. Do steet dann de séchere Schoulwee, de Mucki ass do gemoolt. Et fënnt een souguer Baustellenausfahrten, wou de Mucki gemoolt ass, deen dann owes net méi wäiss oder net méi gring ass, mee deen da scho brong ass. Also mir ginn dat, mir ginn dat nächst Woch préifen. Mee wat elo alles am Detail net gemeet, dat entzitt ech menge Kenntnisser. Ech weess awer vum Tammy, dass do An ech war och gëschter zesumme mam Lisa, zwar an enger anerer Affär, dass mer eis, dass him och bewosst ass, dass do nach Saachen ze maache sinn, notamment och fir d'Kanner ze motivéieren, do matzemaachen an, an, an. Merci awer fir den, och Merci fir den Hiweis vun der CFL. Ech denken, dat, dat muss ee klären. Also et kann net sinn, dass mer eng Konventioun hunn an dass dann do all Auto esou laang kann do stoen, besonnesch bei deenen doe Statiounen, wéi een da wëllt. Däerf ech och nach eppes soen dozou? Dir däerft alles hei soen. Wat, nee, wéinst wat s de gesot hues, Foussgängersträife Rue du Moulin an Netjestrooss, do si mer am Gaang. Do hutt Der scho vläicht gesinn, datt mer do emol schonn d'Strooss gespaart haten, fir opzerappen, fir de Kabel vun der enger Säit op déi aner Säit ze kréien. Déi éischt Foussgängersträife sinn elo schonn ënnerwee. Also si scho gemaach, mee d'Beleuchtung ass nach net fäerdeg. Déi kënnt awer och elo. An dat geet elo au fur et à mesure, wéi se budgetiséiert sinn, gi se elo alleguerte gemaach. Se konnten net all matenee gemaach ginn, an dat ass net esou. Mee dat rullt awer. An dann hunn ech nach eng Informatioun, wa mer, wann ech nach däerf, dat, wat dat erëm, erëm eng Kéier vläicht zur Sprooch kéim. Ech hat et, meng ech, d'lescht Kéier scho gesot, dass de Bus Nummer 205, de Remplaçant, net grad de ganze Remplaçant vum 314, da vum Dezember nees ufiert, an zwar Richtung Féiz, vu Féiz kommend, duerch d'Denis-Netgen-Strooss, duerch Schëffleng duerch an mécht dann hei en Halt fir Gare an a fiert dann nees zréck dohinner. Dat ass dat eenzegt, wat eis d'Verkéierskommissioun vum Ministère eis gesot huet, wéi mer och do waren. An dat setzen se elo ëm, well dat an hirem Fahrplan nach méiglech ass. Awer, an da kënnt déi nächst Fro, Wéi ass et mat eisen Arrêten op dem Herbett? Déi huet jo gesinn, dass déi Haisercher jo gesat sinn, dass déi komplett fäerdeg sinn. An déi huet jo och d'Gemeng dohinner gesat. An dass déi elo an deem éischten Arrêt, an deem éischten Horaire, dee si elo publizéiert hunn a scho fäerdeg ass, nach net virgesi sinn, mee déi sollen dann awer spéitstens Mäerz mat ugefuer ginn, dass och d'Leit dohinner hin an hier kënne fueren, zumindest an déi Richtung. Déi aner Richtung, Richtung Lalleng, ass och ugeduet gewiescht an do huet d'Kommissioun eis gesot, wéi mer, wéi mer do waren, dass si dat elo mam TICE nach géingen eng Kéier kucken, wéi se kéinten ënnert sech eens ginn, wat se do kënne maachen. Mee do kann ech net méi soen, well ech net méi weess. Ech hunn dat do elo net esou, also ab Dezember ass. Fiert elo de Bus erëm op Féiz, Schëffleng. Féiz, Schëffleng Gare, Schëffleng Gare ass dat, wat si interesséiert, bis an d'Stad, ne? Du kanns och mat deem Bus bis an d'Stad fueren. Iwwer d'Cloche. Jo, dat geet dann iwwer Monnerech an de ganzen Itinéraire. Et ass just, mir kënnen nach net, also mir kënnen net Schëffleng, Lalleng fueren. Nee, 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 richteg, dat ass, dat ass leider nach net méiglech. An op Herbert och nach net eran an erausklammen. Genau, an op Herbert, an zu Herbert, um Herbert bleift en, kann en de Moment net stoe bleiwen, well si dat an hirem Horaire nach net virgesinn haten. Mee wéi, si fuere jo laanscht an dann. Jo, mee. Mee de Ruffbus fiert och heiansdo laanscht mech, a wann ech wëll unhalen, da bleift en och net stoen. Dat ass e Reglement. Ech mengen, déi, dat ass einfach eng Mesure de sécurité. Dat ass RGTR, mer hunn net all Méiglechkeet do. Nee, natierlech, wat ech soen, de Ruffbus, dat deen ech net mathuelen. Nee, nee, dat ass net direkt ze vergläichen. Bon. Egal, et ass eng Informatioun, datt Der elo wësst, datt awer zumindest emol déi Richtung emol nees ugebonnen ass an datt déi Herbett-Statiounen dann awer och an deen nächsten Horaire dra wäerte kommen an deen ass awer net viru Mäerz publizéiert. Heiansdo ass d'Welt schwéier ze verstoen, och d'Welt vun dem öffentlechen Transport. Ganz schwiereg. Also ech verstinn och net, wa Leit sech do op de Fändel schreiwen, öffentlechen Transport, öffentlechen Transport, a wann dann eppes ze klären ass, wat e klengen administrativen Opwand just huet, dass dat dann 3 Méint brauch, ier dat ëmgesat gëtt. Ech verstinn dat net. Also do geet mäi gesonde Mënscheverstand net duer, fir dat ze verstoen. Jo, also ech wëll d'Geschicht elo net hei opwullen, wat do scho, mee et ass effektiv, also lo fiert de Bus fiert laanscht, laanscht Bus, Busarrêt. 3 Méint dann eben nach an dann, boah, okay, dat ass just verréckt. Mir hunn drop higewisen, dass mer dat gemaach hunn, dass mer den Herbert och wëllen ubannen. Dat fanne se alleguerten immens gutt. Jo, dat hätt. Dat och ganz gutt. An dann huet e gesot, bon, okay, Leit, kréie mer awer elo net hin, esou séier geet dat net. Loosst mech awer just dann awer eng Déngen dobäi ze maachen. Gouf net Frust lass. Nee, kee Frust. Dat hätt missten, dat hätt missten deemools geschéien, wéi wéi d'Gemengen alleguerte gefrot ginn. Deemools gouf et verpasst. Et ass elo dann elo korrigéiert, dann ass dat jo och elo an der Rei. Et ass iwwregens och, wann een da wëllt vun hei an d'Stad fueren an et wëllt een e bësse Sightseeing maachen, ganz interessant mat deem Bus ze fueren, well e brauch bal zwou Stonne bis an d'Stad. Ma da si mer alt frou, datt et nëmmen 3 Méint ass, ier deen Horaire dann ëmgeännert ass an net 6 Méint, wéi dat och. Oh, wat, et ass nach net. Jo, et ass nach net, et ass nach net. Ech hat awer nach eng Wuertmeldung vum Här Nothum. Jo, ech hätt nach eng kleng Fro an eng kleng Remarque. Meng Fro fir d'éischt, Firwat ginn elo déi Elektroparkplaz reglementéiert? Ass dat wéinst dem Parking résidentiel oder ass dat well Abus bedriwwe ginn ass? Se ginn einfach reglementéiert, well se musse reglementéiert ginn. Soss si se net, soss kanns de kee Protokoll kréien. Et war en Oubli am Dossier. Voilà, et war en Oubli. Ah, okay. Eng Lacune. Jo, an dann ass mer awer opgefall. Eis huet hie sech getraut fir den Oubli an de Mond ze huelen. Ah, okay. Dofir huet d'Fabienne dat elo fir eis iwwerholl. Dat ass och richteg, well wann s du den Auto kanns du 10 Stonnen ofstellen fir opzelueden, kritt et keen anere méi dohinner. An dann ass mer awer opgefall, bei deem, bei där Plaz hei hannert der Gemeng steet am Text eppes vu 4 Stonnen an um Schëld steet awer eppes vun zwou Stonnen. Jo, dat ass den Elektresch ass anescht. Du has kann elo iergendeppes gesot virdrun. Nee, ech mengen do huet sech awer elo geiert. Moment, Parking, ah nee, pardon, ech sinn an engem aneren Déngen hei. Excepté zwou Stonnen, dat ass nach den, do sinn ech an der RIR la. Esou einfach de kontrolléieren huet de Carlo. Nee, ech kuck, mir kucken do einfach, ech, nee, ech sinn elo amgaang dat do ze kucken, fir idderen eng Äntwert kënnen ze ginn eventuell. Ja, elo d'Feld, do steet. Nee, soit du hues de Parking résidentiel an deen zielt fir Elektro d'selwecht wéi fir, fir, ah, dat ass iwwerall esou. Jo, jo, effektiv. Majo, dann e Fragezeechen, dat ass gutt. Ok, merci. Frot Niki. Frot Niki. Ja, ja. Jo, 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 dat ass. 5, 7, 4. Dat ass 5, 7, jo. Den, dee leschten net op der. Ja, ja. 5, 8, 3. 5, 8, 3. Ja, ja, 5, 8, 3 ass. 5, 8, 3 steet zu mir. Ja, ja, effektiv. Do stinn zwou Stonnen dran, excepté deux heures. Am Text steet 4 Stonnen. Sauf Résident avec vignette. Ah dach, lauschter, pass op, d'Résidenten däerfe méi laang do stoen, mä déi, déi den Auto lueden, däerfe maximal nëmmen zwou Stonnen do stoen. Ja, nee, du kanns. Mir hu jo keen anert Reglement. Voilà. Dat ass ok. Jo, jo, dat ass richteg. Genau. Nee, dat ass richteg. Merci, ech, ech. So, mee dat ass bei deenen aneren och esou. Soen Ihnen dat, jo. Ja, ja. Sinn ech frou, dass ech zu Fouss kommen. D'Schëld ass nach guer, d'Schëld ass nach guer net do, Vince. Nee, nee, et soll esou kommen. Da muss mer, ech, ech hunn dat elo opgeschriwwen. Also si mer eis eens, dass den, dass d'elektresch Plaze, Emplacementer d'selwecht reglementéiert sinn wéi all déi aner? Prinzipiell jo. Dass ebe just op där enger Plaz daerfe just Autoe stoen, déi op, déi wëllen oplueden. Genau. Voilà. Genau. An net zwou Stonnen, dräi Stonnen, fënnef Stonnen, 24 Stonnen. Mee just, an dann, wat ech awer och gefrot gi sinn dobaussen, et ware Leit, déi sinn der Meenung, wa se op den Elektroplaze giffe stoen an oplueden, si bezuele jo den Elektresch, datt se dann net bräichten och ze bezuelen, fir do ze stoen. Also dat si Leit, ma jo, nee, natierlech, natierlech, mee et si Leit. Si se och op der Tankstell? Ma jo, nee, mee et si Leit, déi sinn der Meenung, dass wa se op der Elektroplaz stinn an opluede jo souwisou bezuelen, da bräichten se net nach och nach en zousätzlechen Ticket ze huelen. An dat ass jo falsch. Le beurre et l'argent du beurre. Sou, kënne mer déi Diskussioun hei elo e bëssen erëm a geuerdnet Bunne bréngen? Ech wëll just soen, déi selwecht Leit hu mär gesot, dass se vu Conseiller gesot kritt hätten, dat wär net richteg, dass een op deene Plazen, wou een de Stroum muss bezuelen, och nach muss Dénge bezuelen. Ech weess dann net, ween deene Leit dat gesot huet, mee ech hunn awer elo misse schmunzelen, dass et Leit ginn, déi froen, se sollen de Buergermeeschter froen, well deen hätt direkt gesot, nee, do musst Der awer weider bezuelen. Mee déi hunn awer wierklech behaapt, dass d'Conseiller gesot hätten, dat wär net, dat wär net richteg. Dat einfach zum Punkt. Si mer eis elo eens mat all deene Schëlter? Also, well et sinn awer e puer. Jo, kënne mer dat da elo ofstëmmen, wann hei den Text hei falsch steet? Ah nee, den Text ass jo richteg, dat ass just d'Foto vum Schëld ass falsch. Jo, jo, den Text ass jo richteg, jo. Also mat dem Wonsch, dass mer den Text an d'Schëld mateneen openeen ofstëmmen, proposéieren ech dann elo au vote déi 7, déi 7, déi 7 Verännerungen do. Sinn et der 7? Kee mol 7 Zwergen, mee vläicht sinn et och 7 Reglementer. 10. Et ginn 10 Geboten, da ginn et och 10 Reglementer. Voilà, an et geet un, mat weem geet et un? Mam Här Lecuit. Ma dee seet jo. Madame Diderich, nee, Madame Manternach, au vote. Här Lecuit. Jo. Här Marquis. Jo. Här Nothum. Jo. Här Schütz. Madame Solagna. Här Spautz. Jo. Här Weimerskirch. Jo. Här Agovic. Jo. Madame Cathy Waly. Jo. Här Courtois. Jo. Här Feieisen. Jo. Här Fiorelli. Jo. Här Calmes. Jo, jo. Här Thill. Jo. Madame Kuhn. Jo. Unanime. Sou, voilà, da komme mer zum aktuelle Problem mat eisem Covid, deen eis elo iwwer zwee Joer scho bal begleet. Ech menge virun engem Joer hate mer all gehofft, dass mer an normale Bunne géife fueren. Annerhalleft Joer dono ass dat nach ëmmer net grad esou. Bon, mir sinn opgeruff ginn, eng Mise en application vum CovidCheck ze maachen. Dat hu mer och als Schäfferot, dat hu mer och als Schäfferot gemeet. Dir hutt déi entspriechend Dokumenter, wat de CovidCheck ugeet, an Ären, an Ären Ënnerlagen, Ënnerlage fonnt. Doraus geet ervir, dass mer eng Rei vu Manifestatiounen, Reuniounen definéieren als eeben ënnert dem Regime vum CovidCheck, notamment dës Sitzung vum Conseil communal, dann d'Sitzunge vun de consultative Kommissiounen an all aner, all aner Manifestatioun, wou sech méi wéi 10 Leit zesumme rassembléieren. Dann ënnert dem Artikel 2 vun deem selwechte fënnt een dann och déi Infrastrukturen, wou dann och den de CovidCheck-Regime ze fonctionnéieren huet. Dat sinn dann déi eenzel Gebaier, déi der Gemeng, déi vun der Gemeng verwalt ginn, iwwert den Hôtel de Ville, de Centre Am Ritt, d'Maison des Générations, de Centre sportif, den Hall polyvalent, de Boulodrome, d'Installatioune vum CR Schëffleng, besonnesch d'Buvette, oder haaptsächlech de Chalet vum Hondssportsveräin, d'Galerie d'Art Schëfflenger Konschthaus an dann eis Schoulen. An dann ass och nach zréckbehal an deem Mise en application Reglement do d'Activités sportives a culturelles, wéi se do ze handhaben huet, an dann och wéi d'Signalisatioun vum Regime CovidCheck ze fonctionnéieren huet, wéi et z'applizéieren ass. An d'Dispositions finales schléissen dat Ganzt dann of. Da fënnt, da läit och eng Deliberatioun an dem Dokument, wou de, eng Deliberatioun vum Kolleg Echevinal, wou mer dann och, wéi soll ech dat soen, fir den interne Gebrauch definitiv festgehalen hunn, wéi mer hei am Haus fonctionnéieren. Eben dass de personnel communal et membres du collège final, du conseil communal et des commissions consultatives sont amenés à participer ou à être présents pour des raisons professionnelles ou dans l'exécution de leur mandat lors d'événements qui se déroulent sous le régime CovidCheck doivent obligatoirement être en mesure de présenter l'un des trois documents officiellement reconnus, règlement des, règlement des 3G. Also dat ass den éischte Punkt vun där Deliberatioun, dass do wou mer d'Mise en application vum CovidCheck fonctionnéieren hunn, dass dann dat heien u sech dann eben zielt. Au cas où un membre du personnel communal se trouverait dans la situation de ne pas pouvoir se faire vacciner pour des raisons de santé, l'administration prend à charge, le cas échéant, les frais du test antigénique certifié, ceci sur présentation d'une attestation médicale. Ech mengen, dat ass och kloer an däitlech, wat mer domadder wëllen ausdrécken, dass déi Leit, déi wierklech sech net kënnen impfe loossen, dass déi, wa se dat da kënnen noweisen, dass déi dann natierlech e PCR-Test bezuelt kënne kréien. Ech wëll net verheemlechen, dass mer eng Rei Demanden hate vun aner Leit, déi net geimpft sinn, dass mer deenen déi och missten oder solle bezuelen. Hei ass eis Deliberatioun an hei ass eist Reglement, wéi et soll fonctionnéieren. Accessoirement zu deem Ganzen. wëll ech awer och soen, dass vun dem Regionaldirektor och nach e Schreiwes un sämtlech Corps enseignant gaangen ass, un d'Administratioun an d'Leit aus der Direktioun vun hinnen, mat Instruktiounen, wéi eeben de Service vum der École fondamentale oder d'Servicer ze fonctionnéieren hunn. Dat lung nach net an Ären Dokumenter. Dat gëtt entweder op d'Nell gesat, mir mussen net doriwwer befannen, mee ech wollt awer soen, dass do awer en Dokument komm ass, wat eng gewësse Kohärenz huet zu deem, wat mer selwer hunn, wat eis och e bësse méi liicht mécht, fir an der Schoulorganisatioun bestëmmte Saachen entweder ze maachen oder net ze maachen, wéi zum Beispill d'Classes de neige kënne gemeet ginn, Classes verts, déi kënne gemeet ginn. Wann een do an d'Ausland geet, da muss dat ënnert de Konditiounen, wéi dat an deem jeeweilege Land ass, ofgehale ginn. A si hu just d'Méiglechkeet nach virgesinn, dass, mengen ech, och iwwer d'Kommunikatioun mat enger Telekonferenz kënne Saachen organiséiert ginn. Ginn et dozou Froen oder Remarken? Ass net de Fall, Madame Sekretär. Wat stëmme mer elo eigentlech of? Ok. Pardon, Madame Cativelli. Entschëllegt, well et huet guer näischt domadden ze dinn, et ass jo wéinst dem CovidCheck, wou mer jo, wa mer eng Versammlung wëlle maachen, ass et jo komplizéiert fir ënnerdaach ze kommen nach esou. A mir waren elo wéini awer Wéini war et? Virgëschter. An déi huet eis de Sall ginn uewenop, a et waren och nëmmen déi do, déi mat dem, a déi hunn 20 Euro fir de Sall, wa mir doranner ginn. Ass dat, kann. Wien ass mir? 20 Euro huet dat gefrot. Nee, wien ass mir? Also d'DP. Ah, ok. Mir haten eng Versammlung elo, wéini war déi? En Donneschde, jo, fir, also jo, fir, fir hei. An déi huet dat gesot, 20 Euro fir de Sall ze kréien. Wéi Sall? Sou Dingen a komplex mir hu jo näischt esou, mir musse jo kucken. An wéi gitt Dir, wéi mat Dir et dann? Mir froen de Sall vun der Gemeng un. Mir bezuelen se. Mee du bezills d'och, he? Dee groussen huet, jo. Nee, du bezills de Rit oder den Helfer iwwerall. Oder mir hunn d'Veräinshaus, muss mer och bezuelen. Ok, jo, dann ass dann, dann, entschëllegt, ech hunn och gesot, ech sinn do net sécher, ech froen dat dann no. Also kéinte mir dann am Fong d'Hal do ënnen huelen, gell, wéi dat ëmmer war. Fir 5 Leit d'Hal ze huelen, dat ass vläicht e bëssen eng Energieverschwendung. Oder Dir sot allegueren, Dir dot e Pelz um Mantel hunn. Jo. Mee da kënns de, weess ëmmer nëmmen déi, déi geimpft sinn, kommen an d'Sitzung. An da sëtze mer dann do an deem grousse Haus, wou esou vill ass, am Fong, an am Fong och net. Dofir hate mer déi net. Beim Julien si mer soss ëmmer gaangen. An et hat awer gesot, 20 Euro fir eng Stonn am Sall. Dofir ass dat ok. Also ech fannen, mer hu jo awer, also an d'Männer drénke jo awer alt genuch, ech fannen net, dass mer déi Leit opzeginn ouni, enfin, ech wollt awer soen, ob dat ass. Ech froen och elo mol am Stadhaus no, un déi och froen. A wann s du genuch drénks, wäert et fir näischt maachen. Du muss méi drénken. Jo, bon, ok, gutt. Also, Merci fir d'Remarque. Mir préifen dat natierlech. Mir hunn fir eenzel Säll natierlech Reglementer, wéi den Här Feiereisen dat korrekterweis gesot huet, oder den Här Courtois. Dat do muss ee préifen, ob dat korrekt ass, dass do 20 Euro gefrot ginn. Ech, wann dat e privat Haus ass, ass dat selbstverständlech, dass de private Mann ka soen, hei si mer esou an enger Mëschform mat enger Konventioun, déi do ass. Dat solle mer, dat solle mer préifen, ob dat, ob dat korrekt ass. Bon, kënne mer zréck zum, zum Dossier kommen an au vote, au vote trieden, au vote goen? Da géif ech soen, au vote fir d'Confirmatioun vun deem, wat de Schäfferot proposéiert huet. Här Leclerc. Jo. Här Marquet. Jo. Här Loto. Jo. Här Schütz. Jo. Madame Solania. Jo. Här Spautz. Jo. Här Weimerskirch. Jo. Här Agovic. Madame Cativelli. Här Courtois. Här Feieisen. Här Fiorelli. Här Calmes. Här Thiel. Madame Kuhn. Vis-à-vis. Voilà, merci fir de Vott. Da ginn ech d'Wuert weider un de Kolleeg Marc Spautz fir eng Rei vu Compromisen, oder een. Dat ass e ganz wichtege Compromis, dass mer eng Strooss kafe kënnen. Wéi Der alleguerte wësst, ass plazeweis nach Terrain, déi wou d'Strooss eis net gehéiert. Hei ass och esou e Fall, wou mer an dem Lieu-dit Rue des Fleurs, deen Der alleguerte kennt, een Ar a 4 Zentiar kafen. Dat ass den Nummer vum Kadaster 23 915 13024. Fir e Präis vu 5.200 Euro. Dat ergëtt sech, well et 1,04 een Ar a 4 Zentiar ass an en Arspräis ass 5.000 Euro, fir datt mer deen dann och an d'Proprietéit kréien. Dat ass nach net alles fäerdeg, dann hu mer se nach net all, mee da si mer am Gaang ëmmer méi där Stécker ze kréien, datt wat an den drësseger Joeren net gemaach gi war, wou do oft d'Strooss op Privatterraine gemaach ginn ass, datt mer dat dann och domadder kënne regulariséieren. Merci. Voilà, eng Fro dozou, eng Remarque ass net de Fall. Dann au vote, wann ech gelift. Här Levry? Jo. Här Margue? Jo. Här Schütz? Jo. Madame Rovagna? Jo. Här Lotto? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Cativelli? Jo. Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Thiel? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Voilà, d'Wuert bleift beim Här Spautz. Da komme mer bei de sechste Punkt. Do geet et ëm d'Appropriatioun vu Konventiounen, wou mer eng Ännerung hu mat der Konventioun, déi mer mat der Maison des Oeuvres hunn, wou Der jo alleguerte wësst, dass mer do an der Woch Aktivitéite maachen als Gemeng, an dat vun den Auerzäite vu moies 8 bis owes 6, dass mer do déi Lokalitéiten notzen am Kader vun de Maisons Relaisen. Do ass déi ugepasst ginn, ënner anerem och wat d'Auerzäit ubelaangt, dass dat bis 6 Auer ass, wou mer dat kënnen notzen, dass och dono nach aner Aktivitéiten do kënne stattfannen an dass dat och gëllt fir d'Vakanzeméint an dass dat alles geet mat engem Tarif d'utilisation, wou mer 300 Euro pro Dag bezuelen, do ass awer och alles inclus, och d'Notzung vun den Toiletten an alles mat dran. Voilà, eng Remarque, eng Fro dozou? Voilà, dann e Vote. Ah jo, dat ka jo d'Madame Manter nach maachen. Här Lecuit? Jo. Här Margue? Jo. Här Nothum? Här Schütz? Jo. Madame Solania? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Madame Cativelli? Jo. Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Thiel? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Dat nächst ass eng Konventioun mat der Dokter Enisa Musovic-Agovic, wou et drëm geet, dass si och bäitrëtt bei alles der Médecine scolaire, wou et hei zu Schëffleng jo e System gëtt säit 1946, wou d'Indemnitéit, déi do bezuelt gëtt, 2,26 Euro Index 100 ass. Dat wier déi Konventioun, déi mer do da géife maachen. Eng Fro dozou, dann e Vott. Här Lecuit. Jo. Här Margue. Jo. Här Nothum. Jo. Här Schütz. Jo. Madame Solagna. Jo. Här Spautz. Jo. Här Weimerskirch. Jo. Madame Cativelli. Jo. Här Courtois. Jo. Här Feieisen. Jo. Här Fiorelli. Jo. Här Calmes. Jo. Här Thiel. Jo. Madame Kuhn. Jo. Unanime. Ech wollt just ergänzen, dass mer awer den Tarif vun de Kanner eng Kéier hei ugepasst haten, dass deen elo net aus dem Joer 1946 datéiert. Dat ass jo 2,46 Index 100, den Index geet jo automatesch erof. Nee, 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 mee et war eng Kéier eng Demande fir se unzepassen, Den Index, deen ass net vu 46. Voilà. Dann ass et déi lescht Konventioun, déi mer hunn. Do geet et ëm de Pacte Logement 2.0, wou jo Ännerunge komm sinn an déi an der Chamber virun der Summervakanz verabschit gi sinn. Hei ass elo d'Konventioun, déi d'Schëfflenger Gemeng mécht mat dem. Ministère, wou et dann drëm geet, fir dann de Logement Pakt 2.0 an d'Tat ëmzesetzen. Gëtt dozou eng Fro, eng Remarque? Mol kucken, wéi mer dee Pakt 2.0 do kënnen ëmsetzen. Ech wëll just eng Remarque dozou maachen. Dir kënnt Iech erënneren, dass ech hei mech eng Kéier geiergert hunn, an Där waart mat mer eens, iwwert de Fonds de Logement mat deenen zwee oder dräi Haiser, déi se hei zu Schëffleng hunn, eent an der 105 Avenue de la Libération an dat anert ass an der Rue de la Paix. Ech weess net, ob et 6 an 8 ass oder 3 a 5, mee et sinn der zwee, déi niewentenee sinn. An. Do huet esouguer de Journalist vum Tageblatt dat, meng ech, als Ophänker iergendwou geschriwwen. An dorops hin huet de Fonds de Logement sech bei eis gemellt, fir eis ze soen, se giffen an deem Dossier elo Neel mat Käpp maachen. Ech weess net, wéini deen Dossier elo Neel mat Käpp kritt. Op jidde Fall, ech hunn nach keng Neel mat Käpp gesinn. Ech hunn och gëschter extra am Service nogefrot, ob do sech iergendeppes giff doen. Mee ech muss soen, ech fannen et wierklech, ech fannen et eigentlech en Hohn. Bon, déi Haiser mussen natierlech an d'Rei gesat ginn. Déi Haiser sinn net méi esou vläicht benotzbar, wéi se benotzbar misste sinn, also vun der Salubritéit hier a vum Confort hier. Mee et ass, ech fannen et einfach e Skandal, dass nach ëmmer net do mir an eisem Bauteservice, dem Service d'urbanisme et de développement durable, en Dossier leien hunn, wéi dat do soll ëmgebaut ginn. Dat pour la petite histoire. D'Land jéimert a klot iwwer net gebaute Wunnengen an hei gi keng Neel mat Käpp gemeet. Voilà, dat gesot, au vote. Här Lecuit. Här Marquis. Här Schmit. Madame Solania. Här Spautz. Jo. Här Weimerskirch. Jo. Madame Sassy-Bally. Jo. Här Courtois. Jo. Här Feieisen. Jo. Här Fiorelli. Jo. Här Calmes. Jo. Här Kihn. Jo. Madame Kuhn. Jo. Unanime. Villmools Merci. Da komme mer zum nächste Punkt vum Ordre du jour. Dat ass d'Dénominatioun et d'Numérotatioun d'une rue. Dat ass eng onwahrscheinlech grouss Strooss, déi mer elo hei mussen en Numm ginn. An och onwahrscheinlech vill Haiser stinn an där Strooss. Mee Dir hutt et gesinn an Ären Dokumenter, et concernéiert d'Installatiounen vum SIVEC, also d'Kläranlag respektiv de Recyclingzenter. A well mer gefrot gi sinn, deem Ganzen do och en Numm ze ginn, proposéiere mer do elo net iergendwéi männlech oder weiblech Personnagen do erauszehuelen, mee einfach de Flouernumm vun deem Eck als Rue um Däich ze proposéieren an d'attribuer le numéro 2 au centre de recyclage alors que les installations de la station d'épuration porteront le numéro 4. Gëtt et dozou eng Fro, eng Remarque? Da géif ech soen, Madame Manternach, mir géingen au vote goen. Här Lecuit. Här Marquis. Här Lotto. Här Schütz. Madame Solania. Här Spautz. Här Weimerskirch. Här Agovic. Madame Cattivelli. Här Courtois. Här Fiorelli. Här Calmes. Här Thiel. Madame Kuhn. Unanime. Voilà, esou soll dat fonctionnéieren am Gemengerot. Ech kann Iech och soen, dass déi Nimm, déi mer erausgesicht hunn um Wapp, an ech weess net, wat war dat anert, Rue du Brill oder wéi, dass mer do vun der Post geschriwwe kritt hunn, dass se héich erfreet sinn, dass mer hinnen elo endlech deen Numm do ginn hunn. A Lëtzebuerger Heck. A Lëtzebuerger Heck, voilà. Sou, mir bleiwe bei der Gestioun innerhalb vun der Gemeng. Mir hunn eng Rei vu Bëscher, déi mer musse behandelen. Dofir muss mer am Gemengerot och d'Approbatioun vum Plan de gestion des forêts fir den Exercice 2022 zur Diskussioun stellen, bei Geleegenheet och vläicht esou votéieren. Deen huet eng gewësse Répercussioun och an eisen, an eise Budget eranner. Also dee Plan de gestion huet engersäits e finanztechnesche Volet, anerersäits natierlech och een ëmwelttechnesche Volet. An ech ginn dem Här Calmes d'Wuert. Jo, merci, Här Buergermeeschter. Wéi elo just scho gesot, effektiv de PGF, dat ass am Fong geholl e Finanzdokument, dat mer fir de Budget brauchen. E gesäit insgesamt Recettë vu 14.000 Euro vir an Dépensë vun 78.000 Euro. Dat sinn eigentlech bal oder genau bal déi selwecht Zuele wéi de PGF, dee mer virun engem Joer hei och scho gestëmmt hunn. fir d'Joer, fir dëst Joer. De PGF spillt dann awer, ech mengen d'Revol ech hu just sollt uge oder bemierkt, dat erëm wat de Fierschter a seng Leit am Joer 22 an eise Bëscher, an dat si ronn 74 Hektar eis Bëscher, soll geschafft ginn. Grad wéi fir d'Joer 21 ass och fir dat nächst Joer keng gréisser Coupe geplangt. Duerch d'Dréchent vun de leschte Joren ass de Wuesstem vun de Beem awer gebremst an et kann ee jo an engem nohalteg gestionnéierte Bësch net méi eraushuele wéi wiisst. Fir 2021 waren 250 Meter Cube Brennholz oder Papeierholz virgesinn, et sinn der awer nëmmen 150 erausgeholl ginn. Fir 2022 sinn der och nëmmen 150 Meter cube virgesinn, an dat ass eigentlech just fir auszeläiteren, a virun allem ass dat dann um an der Géigend vum Mäertesbierg. Wëll et sech net ëm déck Stämm handelt, kënn dann och dat Holz mat Päerd aus dem Bësch op de Wee gezu ginn, an do kommen dann och, wäerten och, wéi mir dat och scho mol gemaach hunn mat de Schoulklassen, kënnen do passéieren. fir sech d'Aarbecht mat de Päerd unzekucken. Dat ass och een Deel vun hirer pedagogescher Aarbecht an hirer Sensibilisatioun, déi si am Bësch oder ronderëm de Bësch maachen. Ee vun den Haaptaktivitéite vum Fierschter a senge Leit ass dann awer och d'Securisatioun vun de sëllege Weeër, déi et bei eis gëtt, zum Beispill wa Beem ëmgeblose ginn oder wann de Fierschter se als geféierlech aschätzt. Fir d'Spadséiergänger, da mussen déi eventuell eliminéiert ginn oder erausgeholl ginn, geschnidden an opgeschafft ginn. Am Bëschkierfecht sinn och e bëssen Aarbechte virgesinn. Et ginn deelweis Kroune vu Beem, wou elo schonn Äschen ronderëm verstreet ginn, ginn do e bëssen, wéi soll ech soen, beschnidden, fir dass och kengem een Aascht op de Kapp fält. An dann ass et awer och esou, dass de Fierschter och nach fir eis Bëschspillschoul schafft, mécht den Entretien vun hiren Tipien, besuergt hinnen Holz fir hir Aktivitéiten. Voilà, an dat ass méi oder wéineger dat, wat de Fierschter 22 wëll bei eis schaffen. Ginn et dozou Froen, Remarken? Am Brill, ech hat eng Fro, ech hat elo ech net matkritt, ech hunn am Brill, huet de Fierschter ech soe lo mat de Pëppelen direkt eppes ze dinn oder ondirekt eppes domadder ze dinn? En huet direkt eppes domadden ze dinn, well en huet do, ass jo deen neien, deen neie Steg, wann ech dee se emol esou soll, dee de ProActif do fir, fir d'Naturverwaltung amenagéiert huet, déi déi dat bezuelt hunn. An do war jo emol ee Bam kuerzfristeg drop opgefall, op eigentlech op deen neie Steg. Do huet de Fierschter een Deel, een Deel Beem och elo ëmgeluet, wou der de Gros dervun mussen op der Plaz bleiwen, wëll e se net erauskritt. An huet mir gesot, do wäre vun och ronn 50 Meter cube als Brenn oder Papeierholz, déi en awer dann nach do erausgeholl giff kréien. Ech muss gell, wéi ech dat mat deem Steech do, wéi ech dat duerch d'Ouvrage gesinn hunn, dee Feld do, hunn ech awer och geduet, also et ass jo bekannt, dass deen, mir hu jo scho viru Joren hu mer jo Pëppelen ewechgeholl, well déi jo alleguerte krank sinn a well se jo och bei all Stuerm jo da ëmmer jo erëm ëmfalen, ëmfalen. Da gi mär nach e Steech dohinner an d'Natur dran installéieren an da musse mer herno d'Beem ronderëm ewechhuelen, well d'Gefor jo besteet, datt eng Kéier een e Bam do, ech soe lo, wann en do trëppelt, ass jo eigentlech ridicule. Also esou ridicule ass dat net, wëll ech soen, wëll ech, nee, ech, nee, jo, ech wousst, an ech hunn och insistéiert, datt déi Beem ewechgeholl gi sinn. Also do, dat war, dat war net einfach esou, dat war, dat war wierklech, datt ech, datt een do huet missen insistéieren, fir datt déi Beem ewechgeholl ginn. Dat ass eng, eng Mesure de sécurité. An da muss ee wëssen, Déi Pëppelen, déi falen eng no där anerer souwisou ëm. An do kommen, do kom, ma jo, ma da kann, do kommen Elleren, déi, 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 déi wuessen doduerch. An doduerch, datt mer elo de Bësch graum, ufänken ze raume vun deene Pëppelen, déi iwwer 80 Joer hunn, wou souwisou all Fierschter seet, ma et ass erstaunlech, datt déi nach do an deem Waasser sech do, do kënnen halen, well de Pëppel, Pëppel ass keen, kee Waasserbam. Déi Elleren, déi elo, déi elo do wäerte wuessen, déi wäerte mat Sécherheet d'Bild vun deem ganzen Eck do, do veränneren. Mee et ginn awer och Leit, déi gären dee Renaturéierungsprozess, deen do leeft, sech ukucke goen. An dofir sinn déi, dofir sinn déi Stegen och, och gemeet. Déi hunn och iergendwou e pedagogeschen, pedagogesche Wäert. A. Firwat soll, an se sinn elo nach esou gemeet ginn, dass se och mat eng, dass se och mat engem Kannerkutsch kanns gutt do duerchfueren, mat engem Rollstull an. Dee Steg ass jo wonnerschéin, Ma mee mir ginn en awer, mir ginn en awer iergendwou maachen, wou mer wëssen, dass eng Gefor do besteet, soen ech elo mol einfach. Bon, ech gi mol dovunner aus, wa Stuerm ass, geet och keen wahrscheinlech do ronderëm. Da gees jo och net an de Bësch, Carlo. An awer, bon. Carlo, dat do zielt eigentlech awer och fir all Bëschwee, well iwwerall kënn der eppes op de Kapp falen an iwwerall kënn een ee Bam ëmfalen. Dat ass. Déi Weeër sinn elo do, hei gi mer extra dran. Jo. Mir hale fest, dass den Här Feiereisen nit iwwert dee Steeg do geet, well et him ze geféierlech ass. A fir de Rescht. Ech muss ganz éierlech soen, also ech sinn dee Steeg natierlech och kucke gaangen. Ech fannen et ëmmer schued, du hues eng intakt Natur, soen ech elo mol einfach, an da gees de do e Steeg dra maachen, wou Leit dann, do hunn ech scho Béierbéchsen do gesinn am Waasser, net am Waasser, am Buedem do leien, nieft dem Steeg an hei do. Ech war soen, et hätt jo net misse sinn, mee bon, dat ass meng Meenung. Jo, mat där Logik maache mer eist ganzt Naturschutzgebitt zou. Also ech. Wat awer eng Optioun ass. Natierlech, mä mir verbidde jo och um Lallenger Bierg, wëlle mer, maache mer jo och, well mer wëllen dat Ganzt e bësse kontrolléieren. Ech hätt jo kee Problem, einfach kee Steeg méi duerch ze maachen. Et si jo scho Weeër do. Also ech stelle fest, dass mer hei esou duercherneen diskutéieren, wéi wa mer op enger Kiermes wären. Ech wëll gär e bësse soen, komm mir halen dat e bëssen an enger riichter, riichter Linn, dass net einfach een deem aneren esou, esou, esou an d'Wuert fält. Ech, mir hunn hei de Fierschterplang virgeluecht kritt mat enger Rei vu Suggestiounen, wéi dat, wéi dat ze maachen ass. Do sinn Investissementer, déi ze maache sinn, do si Revenuen et sou weider. Den Här Calmes huet e bësse presentéiert, wat d'Finalitéit an d'Objektiver vun deem Fierschterplang sinn. Ginn et dozou nach Froen oder Remarken? Ass net de Fall, dann au vote, wann ech gleef. Här Lefry? Jo. Här Marquis? Jo. Här Lotto? Jo. Här Schütz? Jo. Madame Solagna? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Cativelli? Jo. Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Thill? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Voilà, mir bleiwen e bëssen am Beräich vun Naturschutz, wann ech dat esou kann ausdrécken. Mir hunn en nächste Punkt, do geet et ëm en Avis, dee mer gefrot gi sinn iwwer eng Circulaire 4030 mat allem, wat do drunner war, fir eisen Avis ze ginn zum drëtte Plan de gestion des parties luxembourgeoises des districts hydrographiques internationaux du Rhin et de la Meuse à établir au titre de la directive-cadre sur l'eau. Dat ass deen drëtte Plang, dee mer hei virleeën an aviséieren. Här Calmes, Dir hutt d'Wuert. Jo, merci. Effektiv ass et deen drëtte Plang an et geet dann och do virun allem ëm d'Qualitéit vun de Fléissgewässer, dass déi soll verbessert ginn. Dat Ganzt berout op enger EU-Direktiv vun 2000. An déi Bewirtschaftungspläng, déi hunn all Kéier eng Lafzäit vu 6 Joer. Den éischten zu Lëtzebuerg gouf dann 2009 gemaach an dofir si mer da lo am drëtten, dee vum Joer 2021 bis op 2027 geet. Den Avis, deen Dir am Dossier kutt studéieren, ass den Avis vun de Gemengen, déi och am Contrat de rivière vum Uewerlaf vun der Uelzecht sech zesummegeschloss hunn. E wäert dann och esou. méi oder wéi esou ähnlech oder identesch an deenen anere Gemenge vum Contrat de rivière gestëmmt ginn. D'Gemenge sinn da gehale bis de 17. des Eeleften hiren Avis eranzeschécken. Fir déi, déi den Avis gelies hunn, gesäit een, dass e gewësse Frust an deem Dossier dran ass, wëll sech net genuch fir, wëll eigentlech net genuch gemeet gëtt, fir d'Waasserqualitéit, virun allem och vun der Uelzecht, ze verbesseren. Den Avis, deen dann och schonn 2015 huet misste gemaach gi fir deen zweete Plang, ass eigentlech och nach ëmmer gülteg an deene meeschte Punkten. Et muss ee sech dann awer och froen, oder et ass och esou, dass déi Ziler, déi sech gesat ginn an deem Plang, eigentlech bis 2022 net kënnen an och sécherlech net wäerten erreecht ginn. Do muss ee sech da froen, Sinn elo eis Ziler ze héich, sinn eis Ambitiounen ze héich oder sinn déi Moyens, déi Ressourcen, déi mer do drastiechen, sinn déi net héich genuch? Dat ass eng Fro, déi ee sech kënnt stoen. Am Avis steet dann och, dass et am Fong geholl besser wier, amplaz vun engem Avis zu deem Projet do. Gëtt dann och proposéiert, eigentlech een Aarbechtsgrupp zesummenzestellen, zesumme virun allem mat de Leit vun der AGE, déi do kompetent ass, fir déi Problemer zesumme méi proaktiv unzegoen. D'Uelzecht, déi huet zum Beispill e grousse Problem tëschent Esch an Hesper, dat ass do, wou eise Contrat de rivière eigentlech zoustänneg ass, fir dat Waasser, wat iwwer d'Kläranlagen, déi och net all iwwerall richteg funktionéieren, wou och nach deelweis eng Partie derlaanscht leeft an déi een Anzuchsgebitt huet vun 220.000 Awunner, also dat sinn Awunnergläichwäerter mat deem wat do erageleet gëtt. Am Summer ass de Problem virun allem grouss, wëll da relativ wéineg Reewaasser an normaalt Quellwaasser an der Uelzecht ass an am Fong geholl besteet d'Uelzecht aus Eigentlech aus Drénkwaasser, wat de Circuit duerch den Drénkwaassercircuit gemaach huet an dann iergendwann als Brauchwaasser an d'Uelzecht zrëckleeft. Bei esou relativ wéineg Waasser ass natierlech och ganz schwiereg do eng gutt Waasserqualitéit oprecht ze erhalen a fir déi hinzekréien. En anere Problem ass och, dass zum Beispill d'Ofwässer, déi aus Frankräich an de Floss erakommen, ginn eigentlech hei net consideréiert. Hei wär et och besser, eng méi grenziwwerschreitend Zesummenaarbecht ze maachen. Dat wier wichteg an net nëmmen eng national Strategie ze verfollegen. Fir bei deem Projet do gëtt et ee Moossnamekatalog. De Projet a sech huet scho 450 Säiten an da sinn nach Annexen drun. Also wann een alles wëll am Fong liesen, huet ee bal 1.000 Säiten ze liesen. Dat ass schonn net schlecht. Mee fir Schëffleng sinn an engem Moossnamekatalog 15 Mesuren ernimmt. Dat esouwuel fir d'Uelzecht wéi awer och hiren Zoufloss, d'Kiemelbaach. Ech nennen der emol e puer, et sinn dann, do stinn dann dran, zum Beispill d'Vergréisserung vun eiser Kläranlag, déi véiert Klärstuf op der Kläranlag, de Kollekter, deen eigentlech awer elo scho gebaut ass, weess net, ob e ganz en Service ass, vun Esch, deen duerch de Brill gedréckt ginn ass, d'Duerchlässegkeet vu Brécken, d'Renaturéierung vum Waasserlaf vun der, vum Puddel. Dobäi, an deem Moosnamekatalog ass awer och net kloer, wien dann eigentlech soll d'Initiativ ergräifen, fir déi Mesuren ëmzesetzen. D'Gemenge goufen dann och leider net gefrot, fir bei der Ausschaffung vum Plang matzemaachen. Dat ass engersäits bedauerlech, féiert awer och menger Meenung no dozou, dass net all Gemeng esou motivéiert ass, wéi se eigentlech misst sinn, fir selwer eppes bei sech doheem an och hir Aufgaben doheem ze maachen. Et ass elo net nëmmen dass wann deen dee Plang hei virläit, dass dann alles gutt leeft. Ech mengen, esou wéi Schëffleng op ville Punkte seng Aufgabe gemaach huet, sinn och nach aner Gemengen, déi vläicht déi Aufgab net gemaach hunn an och, mä et ass awer och zum Deel verständlech. Et ginn och keng Prioritéiten an deem Moossnamekatalog festgeluet, wat och net gutt ass. Den Avis mécht dann zu deenen 140 Moossnamen am Katalog och nach weider Propositiounen, an do sinn dobei, dat sinn alles keng keng nei, dat sinn d'Sanéierung vun den Arbeitskillweieren zu Remmerech, zu Schëffleng, d'Sanéierung vun der Kiemelbaach, virun allem dann och op Monnerecher Monnerecher Terrain, d'Sanéierung vum Schlakentipp, An e weist awer och op d'Problemer vun den evasiven Neophytte laanscht Fléissgewässer hin. Deemno nach eemol, D'Haaptfuerderung aus dem Avis ass hei, d'Stee fir een Aarbechtsgrupp vun den Urainergemenge mat den zoustännege staatlechen Administratiounen ze bilden an do eng Strategie an eng Vorgehensweis auszeschaffen, fir dass een och an Zukunft d'Uelzecht an hir Zouflëss méi propper kritt. An dann nach vläicht ee Wuert, Och an der Ëmwelt an der Stadentwécklungskommissioun hu sech mat der Wasserrahmenrichtlinie befaasst, sou heescht se nämlech. Dat, wat si gesot a geschriwwen hunn, steet zum Deel och esou am Avis, awer net vläicht genau d'selwecht. Den Avis hei befaasst sech eigentlech méi mat där globaler Situatioun wéi mat punktuell eenzelne Moossnamen, déi kënne getraff ginn. D'Avisë vun de Kommissiounen. Sinn awer wichteg an sinn e gudde Beitrag an si déngen och virun allem der Gemeng, fir eege Moossnamen ze ergräifen, fir dass manner Schuedstoffer an d'Fléissgewässer kommen. Ech ginn do einfach nëmmen ee Beispill, Et ass virgeschloe ginn, eng Sensibilisatiounscampagne betreffend de Mikroplastik ze maachen. Well a villen Textilien am Gezei ass däers dran. Beim A beim Wäschen gëtt deen eigentlech mat ausgespullt an kënnt dann och iergendwann eng Kéier an eist Fléissgewässer. An dann d'Fësch huelen en op a mir iessen d'Fësch iergendwou, och wann et eréischt am Mier ass, an dann hu mir en och. Voilà, dat zu eisem Avis. Voilà, merci dem Här Calmes fir d'Presentatioun vum Avis, deen effektiv e bëssen inspiréiert ass vun de Leit aus dem Comité d'Alzette, aus dem, déi dofir solle suergen, dass eis Uelzecht, jo, propper soll ginn oder déi dozou solle bäidroen. Effectivement ass do e relative Frust ze spieren, well et muss een einfach wëssen, dass deen de Moossnamekatalog erëm kloer mécht, dass zanter 15 Joer, wou elo déi Wasserrahmenrichtlinie do definéiert ginn ass, dass mer weiderhin déi Ziler, déi mer eis setzen, dass mer déi net erreechen. Au contraire, verschidde Baachen, an dat ass, meng ech, dat, wat den Här Calmes och richteg gesot huet, sinn haut an engem eigentlech méi schlechten Zoustand ewéi 2009. An ech hu mer erlaabt, och d'Dokument, déi Plazen erauszezéien aus dem Dokument. Dat geet vun ënnen no uewen. Mir waren emol eng Zäit iergendwou gréng, mir waren eng Zäit emol orange an elo si mer iwwerall, wat d'Uelzecht ugeet, si mer, si mer rout. An den Här Calmes huet och gesot, den Albert, dass mer eng Moossnam hätten, dat wär fir déi véiert Klärstuf bei der Kläranlag ze maachen. Dat steet am Moossnamekatalog. Ech fannen dat eng Hyserie, eng Hérésie, pardon, fir ze soen, mir solle fir 15 Milliounen eng véiert Klärstuf dohinner setzen, fir d'Waasser vun der Kläranlag méi propper ze maachen a fir dann dat Waasser, dat proppert Waasser an ee Waasser eranner ze féieren, wat esou knaschteg ass, dass den Effet vum Proppermaache fir 15 Milliounen eigentlech guer keng, guer keng Roll spillt. An dofir sinn ech mat deene Leit am Contrat de rivière eens, dass een do schonn muss, muss frustréiert sinn. Ech hu mer och erlaabt, der Ministesch dat um Nohaltegkeetsdag nach eng Kéier mat, mat Nodrock ze soen, dass et ganz flott ass, dass een, dass een, dass een do déi Avisen dozou muss maachen. A mir hunn och versicht, an deem, an deem Avis eigentlech wierklech dat dohinner ze bréngen, ëm wat et geet. Den eigentleche Problem gëtt wierklech net un der, dee gëtt wierklech net, dee gëtt wierklech net geholl. An deem Maassnamekatalog fannt Der sehr wohl Initiativen, awer lauter infrastruktureller oder, oder technescher, technescher Natur. Mee do, wou den Dreck gemeet gëtt, do geschitt näischt. D'Baache leiden ënner bestänneger Pollutioun, déi et gëllt ofzestellen. D'Pollueure si bekannt, an dëst scho säit laangem. De Contrat de rivière mécht all Joer Analysen an reegelméisseg eng Bestandsopnam vum Zoustand vun de Baachen am Gebitt vun dem Uelzechtvertrag. Mir kënnen d'Problemer an trotzdeem, mir kennen d'Problemer a kënnen, an trotzdeem gëtt net prioritär drop higeschafft, wat hei gesot ginn ass, fir d'Pollutioun ofzestellen. Zënter der éischter Uelzechtrenaturéierung erhiewe mer de, mir, dat ass de Contrat de rivière, d'Parametere vun der Waasserqualitéit un der Uelzecht. Dës hu mer no der Renaturéierung bei Bimorshaff intensivéiert an hu mat dem Uelzechtvertrag ab 2012 dës Erhiewungen ausgedeent op alleguer d'Baachen, déi an d'Uelzecht zoufléissen. Mir kennen d'Ursprëng vun alleguer de Pollutiounen vun eise Baachen. Dës sinn och de staatlechen Instanze bekannt. Ech wëll dat wierklech soen, dass déi, dass, dass déi dovun, dass déi dovun wëssen. Dat Wichtegst wëll ech dann eng Kéier hei soen, D'Schmotzwaasser, wat op der franséischer Säit nach ëmmer an d'Uelzecht leeft, zesumme mat de franséische Gemengen hu mer an engem Interreg-Projet, an dat ass richteg, dat stëmmt, dës Situatioun staark verbessert. An dofir ass den Hotspot vun der Pollutioun haut net méi op där franséischer Säit, dat muss een zur Kenntnis huelen. Iwwer den Interreg-Projet hunn d'Fransousen bei Audun eng Kläranlag gebaut an déi hunn hir Kanalisatioun esou opgebaut, dass effektiv dat, wat an d'Kläranlag muss goen, an d'Kläranlag geet an dat, wat an d'Uelzecht soll lafen, dat ass propper. Gitt op Thil, dat ass net ganz wäit ewech vun Audun, Et muss een e bëssen de Bierg erop fueren, ganz liicht, mam Vëlo ass et méi schwéier, well d'Loft ëmmer do déck bloost bis op Thil erop. An da gesäit een do, wou d'Uelzecht entspréngt, déi ass propper. An da geet se duerch déi franséisch Gemengen an da kënnt se op Lëtzebuerger Territoire, dann ass se nach propper oder vill méi propper, wéi se emol war. A wa se dann hei laanscht d'Kläranlag leeft, dann hu mer déi, da si mer erëm am rouden, am roude Beräich. D'Problemer, Killweieren, Arbed, Arcelor-Mittal, Esch-Belval. Hei gëtt bei deem klengste Reen Schwéiermetaller an Hydrocarburen an d'Dippech ofgeschott. Ech mengen, dat dat richt ee jo heiansdo, wann ee laanscht déi déi Dénger do, dass dass et do net mat mat gudden Dénger zougeet. Mä dat sinn zwar faul Prozesser, déi dann dee Gestank no uewe bréngen a ginn dann ebe mat der Uelzecht, ginn dann eben an d'Uelzecht transportéiert. D'Léisungsvirschléi huet den Uelzechtvertrag ausgeschafft, mee et kënnt vu staatlecher Säit keng Fuerderung d'Arcelor-Mittal fir dës Situatioun ze änneren. Also trotzdeem, datt mer elo zënter enger ganzer Rei vu Joeren eng ganz aner Regierung hunn, déi sech deen, déi sech déi Faarf do esou an d'Gesiicht schmiert, datt ee bal net méi gesäit, ob se gréng oder brong ass, hu mer déi Problemer do nach net geléist. Et ass ganz schéin, ëmmer, ëmmer esou, esou Sonndesrieden ze halen, mussen hei maachen an do maachen. Déi konkret Saachen do ginn net ugepasst. Et ass eppes, an dat hei ass eng Ried, déi, déi, déi ech am Contrat de rivière, déi ech am Contrat de rivière bei de, bei de Kollege gehalen hunn. Dofir liesen ech einfach dat, dat hei vir, D'Killweieren, Arcelor-Mittal, Esch-Schëffleng, Dir kennt se alleguer. Hei ginn och Schwéiermetaller bei staarke Reefäll an Uelzecht, an d'Uelzecht ausgeschott. D'Situatioun ass zwar hei manner grav, mee et gëtt keng Initiativ ënnerholl, fir dës ze verbesseren. De Crassier vu Monnerech leet nach wie vor Sickerwaasser mat, mat pH-Wäerter vun nobäi 12. An héich Nitrit an Nitratchargen an d'Kiemelbaach. Dat kënnt Dir Iech ukucke goen, wann Der déi aner Säit vun der Strooss, do wou déi zwee Busarrêtë sinn, op der rietser Säit, wann een aus Schëffleng erausfiert, kënnt Der kucke goen. Do, do erkennt een souguer, dass do eppes läit, wat normalerweis net, net dohinner gehéiert. Déi Baueren, déi do hir Kéi an d'Wiss, déi mussen hir Kéi do ewechhuelen. Dës ass esou staark belaascht, datt do kee Liewe méi dran ass an d'Pollutioun mécht sech och an der Uelzecht bemierkbar. Zanter 2017 sinn Léisungsvirschléi säitens dem Uelzechtvertrag um Dësch. Eréischt dësen Hierscht, also 4 Joer duerno, ginn verschidde Moossnamen ëmgesat. An dat war mat ganz groussem Kampf, also dat war op ganz groussen Drock vun deene Baueren, déi do hir Terrainen, déi hir Terrainen do weider ginn, fir dat ze maachen. Um Monkeler gi Schwermetaller an de Reewaasserkanal geleet. Dat ass gewosst. Dat ass gewosst. Duerch Zoufall fanne mer den Urheber a fuerderen dës op, d'Situatioun ze redresséieren. Mir hunn 2015 eng Baugeneemegung ausgestallt, dat war mir als Gemeng, mee et huet bis 2020 gedauert, éier d'Waasserverwaltung hei hiren Accord ginn huet, fir eng nei Anlag ze installéieren. Ech weess net, wéi laang ech nach Buergermeeschter sinn, mee ech muss soen, ech fannen et e Skandal, dass do eng Institutioun, déi hei heescht Contrat de rivière, der AGE eng Rei Saache seet. Da seet d'AGE zu deene Leit, Dir sidd iwwerhaapt net befugt, doriwwer eppes ze soen, dofir on ne prend pas connaissance. Ech fannen dat e Skandal. Op der Mess leeft uewerhalb vun der Kläranlag e Schmotzwaasserkanal an d'Mess. Et géif duergoe fir 20 Meter Kanal ze verleeën, fir dësen an d'Kläranlag unzeschléissen. Firwat gëtt dat net gemeet? Firwat gëtt dat einfach esou toleréiert? Dat si Froen, déi d'Jongen a Meedecher, déi am Uelzechtvertrag aktiv sinn, et sinn haaptsächlech Techniker, well déi Politiker aus deenen anere Gemenge si seltenst an deene Reuniounen, muss ech och soen. Dat sinn, dat sinn d'Gemengen Beetebuerg, Esch, Monnerech, Schëffleng an ech mengen, et ass och nach Suessem dranner a Keel ass, mengen ech, och momentan dranner an neierdéngs kënnt och, ass och Rëmeleng mat dranner. Bon, den Albert huet et gefrot. Schëffleng huet 2020 en neie Bypass-Kollekter geluecht, ee gemeinsame Projet mat Esch, Monnerech a Suessem, fir domadder d'Kanalnetz vu Monnerech a besonnesch Féiz ze entlaaschten an Aleedungen an d'Keemelbaach ze ënnerbannen. Et ass wichteg, dass déi aner Gemengen, wat hei och erwähnt ginn ass am Vertrag, schnellstméiglech nozéien, well soss d'Aleedunge vu Schmotzwaasser an d'Keemelbaach all aner Ustrengunge fir d'Waasserqualitéit ze verbesseren erëm zerstéieren. An do ass wierklech den Hiewel unzesetzen, ze kucken, wou kënnt den Dreck hier. Den Dreck kritt een net verännert, andeem een elo seet, lo baue mer dann d'Kläranlag méi grouss. Den Dreck leeft an d'Uelzecht, well d'Uelzecht, déi leeft jo net duerch d'Kläranlag. D'Uelzecht leeft, dat muss een de Leit heiansdo soen, déi leeft laanscht d'Kläranlag. An dat, wat an d'Kläranlag kënnt, dat ass déi Sauerei, déi mer doheem vun den Toiletten an den Ofwaasserkanal schëdden, wou mer Taxen drop bezuelen, déi eis och deier Geld kaschten. An dat gëtt an der Uelzecht gebotzt. An der Uelzecht, an der Kläranlag gebotzt a gëtt, däerf net an d'Uelzecht geleet ginn. Schëffleng huet 2000, 2005, 2006 d'Uelzecht an och elo dann 2020, 2021 d'Keemelbaach renaturéiert an domadder nieft Héichwaasserschutz och en Deel zur Verbesserung vun der Waasserqualitéit bäigedroen, awer nëmmen en Deel. Esch huet elo endlech en Deel vun der Dippech och renaturéiert, renaturéiert och elo op groussen Drock hin, muss ee wëssen. Dat ass net einfach esou, datt déi Escher dat esou mat Freed do gemeet hunn. Dat ass, do war e groussen Drock hannendrunner, well se aner Saachen hu misse maachen an dofir gi si dann och déi Uelzecht da elo renaturéieren. Dir wësst, datt mer déi Puddelsgeschicht do iwwer, ech mengen, de Carlo war nach am Schäfferot, iwwer 10 Joer matgeschleeft hunn. Geet elo lass. Bon, an da seet, da soe mer och do als Uelzecht Contrat de rivière, mee do missten elo aner Gemengen déi selwecht Energie a Gelder opbréngen, fir och op hirem Territoire Renaturéierungen ze maachen, fir esou de Gemengen am Ënnerlaf d'Héichwaasserspëtzen ze drécken an domadden d'Waasserqualitéit och ze erhiewen. Also wann een an deem Dokument da kuckt, do sinn och Schaubiller dran, wou ee wierklech d'Problemer erkennt, wou wat ass, a wann een dann de Moossnamekatalog kuckt, Wiederherstellung der ökologischen Durchgängigkeit, Querbauwerk, Einbau von Strukturelementen in Sohle, et steet ni dranner, dass do awer Problemer dra sinn, déi wierklech d'Waasser verknaschten. An ech fannen, dass ass eisen Contrat, dass eisen, eisen Avis zu de Wasserrahmenrichtlinien, och wann et deen drëtten ass, dass een deen an deem Toun do, well e war nach méi schaarf, mir hunn en e bëssen, e bëssen entschäerft eigentlech, dass een deen awer duerchweg esou kann, kann zouloossen. Also et ass wierklech e Problem do an ech fannen et, ech si President, oder ech weess net, ob dat President ass, mee ech sinn am, am Contrat de rivière Deejéinege Buergermeeschter, deen dat e bësse gestionnéiert mat, mat eisem Service Sud, mam Guy. Da sinn ech de President vun der, vun der SIVEC, vun der Kläranlag, an ech kommen deemnächst bei d'Gemenge fir deenen ze soen, mir sinn obligéiert eng véiert Klärstuf ze maachen, well et ass keen dee seet, Dir däerft se net maachen, mir mussen se maachen. An da soen ech deene Gemengen, ma 15 Millioune kascht dat, a wa mer net déi Sue kréien, déi mer brauchen, déi de Stat eis staatlech bäileet, well do ass och eng Explosioun vu Präisser, déi ass onméiglech, Da fillen ech dat wierklech als eng, also als blöd fir de Gemengen ze soen, hei komm mir maachen dat, wa mer et net fäerdeg bréngen d'Uelz, well also knaschtegt Waasser, knascht Waasser leeden, dat verbessert d'Qualitéit souwisou net, mee propper Waasser a knaschtegt Waasser leeden, da muss awer wierklech déi Waasserqualitéit esou vill verbessert ginn, datt een do seet, de Rendement tëschent engem Invest, deen ass, deen ass esou héich. Also entschëllegt, wann ech dat e bëssen aus enger, mat enger gewësser Roserei soen, mee ech fannen et wierklech net gutt, wéi do, wéi do agéiert gëtt. An d'Ministesch huet mer awer och zougestanen, datt mer mat hir am, am Gespréich déi doe Problemer, hir si se och net esou bekannt, ech mengen, hei ass net der Ministesch e Virwurf ze maachen, mee et muss een dat ugoen. An allegueren déi, déi Mesuren, wou Leit och heiansdo soen, Firwat gëtt déi Keemelbaach do renaturéiert? Mee dat huet seng Ursaachen, dat huet seng Ursaachen. Do sinn effektiv awer och Gemengen aus dem Contrat de rivière, déi dat e bësse méi nuancéiert gesinn. Mir si relativ wäit mat eise Renaturéierungsprojete, mat eise, mat eisem Projet fir, fir Bypassen ze schafen, dass eben dat Dreckswaasser net an d'Keemelbaach leeft. An do si mer frou, dass mer mat der Gemeng Monnerech e gudde Partner un der Säit hu fir awer am Beräich Keemelbaach elo villes ze maachen. Här Feiereisen, Dir hat d'Wuert gefrot. Jo, merci. Ech leeën dat op d'Säit. Esou fält erof. Wéi ech dat hei gelies hunn, wat soll ech soen, hunn ech dat exakt gutt fonnt. Der hutt gesot, Dir hutt et entschäerft. Ech fannen, ech weess net, wéi den Text virdrun ausgesinn huet, mee do gëtt et näischt ze entschäerfen, menger Meenung no, well ech fannen et definitiv, esou wéi de Buergermeeschter et och gesot huet, absolut ridicule, dass mer 2021 nach ëmmer hei schwätze vu knaschegem Fléisswaasser, wat mer hei hunn, wou Problemer bekannt sinn a wou mer missen d'Hiewelen upaken, fir dat Waasser do eng Kéier propper ze kréien. Vläicht hu Leit virun annerhallwem Mount oder meng ech virun zwee Méint um rtl war eng Reportage, wou se vun der Uelzecht, vun Thil eebe bis op, ech mengen bis op Ettelbréck si se mam Kanu duerch gefuer an do huet ee jo ganz kloer gesinn, déi Uelzecht ass propper an da geet et zu Villerupt geet et dann, geet et dann déi éischt Kéier lass, och wann do ganz vill, vill geschitt ass an de leschte Joren ebe mat enger Kläranlag op der, op der, zu Däitschot, mee da kënnt se an Esch eran, wou se jo dann och am Film gewisen hu wou da verschidde Plaze falsch ugeschloss dann sinn. Dat gëtt net besser laanscht d'Arbed. Dann hei d'Schëffleng mat der Renaturéierung, woubäi ech mengen d'Renaturéierung relativ awer e geréngen Afloss op d'Waasserqualitéit huet vun der Uelzecht. Dat ass net onbedéngt, wat soll ech soen, dat wat et, dat huet aner Virdeeler, bréngt och sécherlech eppes der Waasserqualitéit, mee dat ass jo net den Haapt, den Haaptproblem. Mäin Dram war et ëmmer, ech sinn als, als Jonke mat menge, mengem Brudder a mat mengem Papp si mär ëmmer fësche gaangen op d'Sauer an op, op d'Sauer an op d'Musel. si mer fësche gaangen an mäin Dram war et och iergendwann eng Kéier kënnen hei zu Schëffleng eng Kéier laanscht d'Uelzecht kënne fëschen ze goen, esou wéi een dat dann, wann een an d'Vakanz geet, wann een do iergendwelch Floss, wou ee ka laanscht spadséieren, wou ee gesäit, dass Natur dran ass, dass Liewen dran ass a wou et net sténkt, fir dat och kënnen hei zu Schëffleng eng Kéier ze erliewen. Et ass fir mech wierklech net Du hues gesot, du hues der Ministesch gesot, kann een der Ministesch kee Virworf maachen? Nee, kann ee kengem e Virworf maachen. AGE seet jo dann anscheinend, Där wäert net befugt do dofir. Majo, da muss een sech awer wierklech froen, firwat gëtt et Äerch dann iwwerhaapt, wann, wann där net daerft eppes soen an dat dann net berücksichtegt gëtt? Dat ass dach, dat ass dach Wahnsinn, dass Leit, Gemengen sech zesummesetzen, fir eppes un der Situatioun ze änneren, dass een da vu staatlecher Instanz dann zeréckgewise kritt, amplaz jiddwereen an d'Boot anzesetzen an ze soen, komm mir paken dat doen un, kann dann net, kann dach wierklech, also d'Uelzecht ass jo net dee klengste Floss, mee et ass och net deen eenzege Floss hei a Lëtzebuerg, deen, dee krank ass, mee d'Uelzecht ass awer. Dat ass eisen nationale Floss, wëll ech just soen. Mä ech hu jo gesot, et ass net dee klengste Floss. Ech hu jo gesot, et ass net dee klengste Floss vum Land. A wéi gesot, mee et gi jo och nach aner Baachen a Flëss, déi net, déi net propper sinn. Et ass eigentlech e Skandal, datt 2022, egal wie responsabel ass, gring, blo, giel, getëppelt, Piraten, ech weess net wat, datt mir dat zouloossen, datt mir knaschteg Waasser duerch eist Land féieren, dat nokucken, datt mer et net fäerdeg bréngen, déi Problemer an de Grëff ze kréien. Dat ass eigentlech e Skandal. An dofir, ech ënnerstëtzen dat doen op jiddefalls ganz an ech verstinn däi Frust, däin Ierger, deen s de dann vis-à-vis vun den staatlechen Instanzen dann hues, Paul. An et freet mech, dass mer dann op d'mannst dann du als President dann esou engagéiert bass, wann déi aner Gemengen op politescher Natur, an ech mengen an all Gemenge sëtze jo och Leit, déi der Natur verbonne sinn, dass dat dann net net keng keng weider Progressioun do stattfannt. Wann een dat do héiert vu Recking un der Mess, mir ass dat och bekannt, dat ass jo, dat ass jo verréckt, dat sinn 20 Meter nieft der Kläranlag, kréie mer dat net, kréie mer dat net hin, dass dat, dass dat an d'Kläranlag gefouert gëtt. Dat ass jo, dat ass jo eigentlech net ze verstoen. Dat ass net ze verstoen. Dat ass net ze verstoen an deem räiche Land, wou mär hei liewen, dass mär déi Problemer do net un der Wuerzel upaken a léisen. Voilà, gutt. Merci fir déi zousätzlech Interventioun a Remarken. Den Här Yves Marquis. Also dat, wat hei dozou gesot ginn ass, ech widderhuelen net alles, de Paul huet et gutt duergeluet, de Carlo huet et gutt widderholl do, an ech mengen, dozou sti mer och. Wann ee schonn de Problem gesäit, wéi et richteg gesot ginn ass, datt mer et hei zu Lëtzebuerg net fäerdeg bréngen, wou mer am Fong eng zentral Kompetenz hätten a kinnten d'Organer zesummebréngen, fir zu engem gudde Resultat ze kommen, ginn ech awer och ze bedenken, wéi schwiereg datt et ass, wann et grenziwwerschreitend geet op Saache vu Waasserversuergung fir eist Land, well do sinn d'Problemer grad esou grouss, wann net nach méi dramatesch, wat d'Konsequenzen ubelaangt. Dat heescht, mär bréngen et hei am Land schonn net fäerdeg an et gëtt schwiereg, grenziwwerschreitend ze maachen. Ech mengen d'Anzuchsgebiet vun der Sauer beispillsweis, wou mer e gudden Deel vun eisem Waasser hierkréien, respektiv wou den SES säin Anzuchsgebiet huet, d'Waasser bleift net bei der Grenz stoen. An do ass d'Problematik nach vill méi sensibel. Mee dat, dat soll dat eent dat anert net ofschwätzen. Et ass dramatesch, an do stëmmen ech de Virriedner zou, dass mer et net fäerdeg bréngen, bei esou engem kruzialen Thema wéi d'Waasser un engem Strang ze zéien, fir dass déi Mesuren, déi eng an déi aner sollen agräifen, dass mer déi emol eng Kéier hei maachen, eng Kéier do maachen. D'Beispill vun der Kläranlag mat der véierter Klärstuf, dat ass am Fong en trauregt Symbol, wéi dat Ganzt net global gekuckt gëtt, mee esou punktuell, mol eng Kéier hei, mol eng Kéier do, a wou d'Effekter dann natierlech verpuffen an net dat erreechen, wat se sollen erreechen. Dofir, mär wäerten och deen Avis hei natierlech matdroen, wéi déi aner Fraktiounen och. Merci. Gutt, da soen ech Merci fir déi Interventiounen. Ech mengen, mir mussen natierlech och kucken, am Contrat de rivière dat op enger Basis ze maachen, dass do keng Gemeng sech frustréiert spiert. Ech denken, dat, wat hei gesot ginn ass, esouwuel vum Här Feiereisen wéi vu mir selwer, dat steet an deem Avis, wat den Albert hei gesot huet, steet e bëssen an enger. allgemenger Form, wa mer hei liesen, Begleitung der Sanierung kommunaler Einrichtungen in französischer Alzette, Förderung der entsprechenden Maßnahmen, Sanierung des Industrieweihers von Arcelor-Mittal Esch-Belval, Sanierung des Industrieweihers von Arcelor-Mittal Esch-Schëfflingen. Ech mengen, ech wëll do net weiderfueren, do stinn all déi Elementer, wou d'Problempunkte bekannt sinn, déi stinn do dran. Néanmoins sinn ech awer frou, dass de Gemengerot dat och esou gesäit an dat gëtt natierlech engem Opdriff, fir am Kader vum Contrat de rivière mat de Kollegen an déi do Richtung weiderzeschaffen. Gëtt et nach eng Remarque? Ass net de Fall. Pardon, Här Calmes, Här Schütz. Dat ass en Avis. Mir kënnen déi net zwéngen, fir do Saachen do ze, dat ze ënnerhuelen, oder musse mer op déi waarden, oder geschitt do. Ma ech denken, mir sinn en Avis gefrot ginn zu engem Dokument, an deen Avis, dee maache mer elo zu deem Dokument. Mir si jo net gefrot ginn, sot eis elo, wat mer onbedéngt musse maachen. Mir sinn, an deem Avis schreiwe mir dran, wat mer mengen, wat, wat ze geschéien huet. Ech denken, déi zweet, deen, deen zweete Volet, deen ee muss maachen, ass, dass een elo mat deene Leit, déi hei de loin de près am Spill sinn, ob dat AGE ass, ob dat Ministèrë sinn, déi Gespréicher féiert an déi, déi déi Informatiounen nofreet an Stérungen hunn ëmmer Virrang. Merci. Dass een also op dem Wee vun der, vun der Diskussioun do weidergeet. Ech mengen, wa mer elo eis eens sinn, dass dat hei, dass mer eis do eens sinn, dann hu mer eng aner Méiglechkeet fir der Wasser, Wasserwirtschaftsamt respektiv dem, dem Ministère ze soen, hei do ass e ganze Conseil communal hannendrunner, deen, deen dat do gär hätt a mir hätte gär e Gespréich. Ech weess och, dass ee vun haut op muar net alles kann, ka léisen, mee wann awer net ugeduecht ass fir do wou d'Schwéierpunkte sinn, da kritt ee verschidde Saachen net geléist. Dofir gitt eis d'Chance, dass mer dee Match maachen, deen ze maachen ass, an dass mer elo net nëmme mam Fanger op ee weisen, mee dat muss een heiansdo maachen, wann ee mam Fanger op ee weist, hu se jo 4 Fangeren, déi op ee selwer kucken. Bon, dat gesot, ech menge mir maachen als Gemeng Schëffleng eis Aufgaben. Ech weess ëmmer nach, wou gelaacht ginn ass hei, wou Schëffleng hinnergaangen ass a säi Reewaasser a säin Ofwaasserkanal, deen Trennung do agefouert huet. Dat huet vill Sue kascht, dat ass, do si vill Suen an de Buedem gesat ginn. Dat war deemools aus Héichwasseriwwerleeungen eraus. 20 Joer hier. Eng Iwwerleeung, mee dat war awer och, dat ass och en ökologeschen Akt, dee vollzunn ass, well ech soen emol, eist Reewaasser leeft awer propper an d'Uelzecht, eist Ofwaasser, dat geet an d'Kläranlag. Bon, mir hunn natierlech de ganze Kanalsystem nach net duebelsäiteg, duebelfach organiséiert, dofir hu mer och net nëmme propper Reewaasser, wat an d'Uelzecht wäert lafen. Här Calmes wollt nach zulescht d'Wuert. Jo, mä ech wollt nach just soen, dat hei ass jo en drëtte Bewirtschaftungsplang. Dat ass deen, deen ass vun der Regierung, soen ech elo mol einfach, oder vum Ministère op den Instanzewee komm. Do ginn dann d'Avis, dat ass eng Prozedur, do ginn d'Avisë gefrot. Dat ass eng ëffentlech Prozedur, et war och eng kleng ëffentlech Virstellung, déi hätt ee kënnen iwwer den Internet suivéieren. An voilà, an da gëtt dat heiten, dee Bewirtschaftungsplang, dee gëtt dann elo iergendwann ëmgesat. Ob si elo do elo nach Adaptatiounen dru maachen oder net, ech mengen, dat ass net, ass net eis Kompetenz. An dann de Marc, dee, dee wäert mech elo korrigéieren, wann ech eng Dommheet soen, da gëtt dat am Fong geholl e Règlement grand-ducal. Voilà. An dann ass et eigentlech ëmgesat. Da misst et eigentlech och ëmgesat ginn. An déi, déi, an och d'AGE an de Ministère missten och dofir suergen, dass dat, wat se do draschreiwen, dass dat ëmgesat gëtt mat eben deene Leit alleguerten, déi do Acteur sinn. Dat einfach fir och d'Prozedur vläicht eng Kéier ze erklären. Also ech hunn eng héich Estime fir d'Madame Minister Dieschbourg. Ech fannen, dass se an hiren Dossiere gutt agéiert an ech hunn dofir all Hoffnung a si gesat an dofir hunn ech jo och um Nohaltegkeetsdag gesot, dass mer domadden, dass mer doriwwer eng Kéier solle schwätzen. Voilà. Ok. Au vote. Här Lecuit? Jo. Här Marquis? Jo. Här Nothum? Jo. Här Schütz? Jo. Madame Solagna? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Cattivelli? Jo. Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Kill? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Voilà, merci. Da komme mer zum nächste Punkt, dat ass d'Fixatioun vun engem Montant d'une cotisation annuelle allouée à l'Organisation internationale Mayors for Peace. Zënter enger gefillter Éiwegkeet, ech géif soen, et gi bal 100 Joer, méi esou laang war de Roll net Buergermeeschter. ass eisen Éierebuergermeeschter an der Associatioun de Vertrieder vun der Gemeng Schëffleng gewiescht. Dat hunn ech dann och iwwerholl. Mayors for Peace, dat ass ee Grupp, deen ass lancéiert ginn do ënnen a Japan vun deene Gemengen, déi ganz haart getraff gi ware seinerzeit, wou d'Atombommen erofgefall gi sinn. An déi setzen sech dofir an, datt et nimools méi soll zu engem Krich kommen, wou Atomwaffen, zu engem Krich iwwerhaapt a scho guer net zu engem Krich mat Atomwaffen. An do ass d'Gemeng ëmmer erëm invitéiert, fir hei an do matzemaachen. Zu Lëtzebuerg huet sech och elo de Syvicol där Saach ugeholl, well eng Rei Gemengen zousätzlech an dee Contrat Mayors for Peace do mat erageklomme sinn. An de Syvicol versicht elo all Joers op dem Dag am 8 August oder 7 oder 6 August eng kleng Commemoratioun ze organiséieren. An do hu mer eis jo als Schëffleng fir d'Joer 2020 uginn, fir dat ze maachen. Dat ass awer net d'Ursaach, firwat mer Iech elo proposéieren, hei e klenge Beitrag ze bezuelen. Mir si gefrot ginn, fir dat ze maachen. An do steet dann dranner, dass mer de bien vouloir procéder au paiement d'une cotisation annuelle dont le montant peut être fixé par chaque commune membre comme bon lui semble. An eise bon lui semble, dat war eise Gemengesekretär, deen eis inspiréiert huet, fir ze soen, also wa mer dat gemeet hätten, wat, wat mer gefrot gi wären, dann hätte mer wéivill Euro iwwerwisen? Nee, 16 Euro. Si hate gefrot, fir 2.000 Yen ze kréien, an dat wäre 16 Euro gewiescht selon le change actuel. Do huet awer eise Gemengesekretär gemengt, wéi wär et da, wa mer géife soen 0,1 Euro par habitant, dann trëfft et eng räich Gemeng, déi net aarm ass, awer och net iwwerräich ass, net esou massiv bei 11.000. 135 Habitanten zu deem Zäitpunkt, géif dat 1.113,50 Euro ausmaachen. Dat ass d'Propositioun, déi mer Iech maachen, fir do deen internationalen Engagement géint Atomkrich a géint Atomwaffen insgesamt, fir deen ze ënnerstëtzen. Kann ech do ëm Är Zoustëmmung bieden? Gëtt et do eng Fro, eng Remarque? Ass net de Fall, dann au vote. Här Lecuit? Jo. Här Marguy? Jo. Här Nothum? Jo. Här Schütz? Madame Solagna? Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Cattivelli? Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Kill? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Villmools Merci. Allocation de subsides extraordinaires, en traditionelle Punkt um Ordre du jour, bal regelméisseg géif ech soen. Mir hunn eng Demande kritt vun der Associatioun Fleegeeltere Lëtzebuerg, déi mer schonn déi eng oder aner Kéier ënnerstëtzt hunn, déi eis och drop opmierksam maachen, dass se déi eng oder aner Famill oder Kanner hei zu Schëffleng betreien. Do hate se och nach eng E-Mail zougeschéckt. Déi läit elo net am Dossier, hat ech gesinn. Mee mir proposéieren, mir proposéieren do, also si hunn insgesamt 1.700 Kanner, déi se betreien, a 590 Fleegefamillen. An ech mengen, et ass eng véier, fënnef Famillen hei zu Schëffleng och concernéiert. Mir proposéieren do 50 Euro. 500 Euro, pardon. Ech weess elo net, wéi ech op 50 komm sinn. Musse mer déi eenzel ofstëmmen? Gëtt et dozou eng Remarque, eng Fro? Ass net de Fall, dann au vote, wann ech gelift. Här Lecuit? Jo. Här Marquis? Jo. Här Nothum? Jo. Här Schütz? Jo. Madame Solagna? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Cattivelli? Jo. Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Här Calmes? Jo. Här Kill? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Merci an excuséiert, Madame Sekretär. Deen nächste Subsid soll un den CR Schëffleng goen, eisen Athletikveräin, deen iwwert déi Summerméint, respektiv dës Kéier den 22 August, en internationale Meeting vun héijer Qualitéit hat. An deen huet eis gefrot, fir opgrond vun engem Bilan, deen se eis virleeën, wou se jo e Mali maache vun 18.000 Euro, fir deen ënnerstëtzt ze kréien. Ech wëll awer soen, dass d'Gemeng do sur place schonn eng Rei vun Ënnerstëtzunge ginn huet, déi mer elo net chiffréiert hei virleien hunn, déi ech och net elo wëll chiffréieren, well dat ass mat Sécherheet eng falsch Zomm. Néanmoins si mer der Meenung, dass mer déi. Deen Hëff, deen dee Veräin do mécht, an deen Asaz, deen dee Veräin do mécht fir en internationale Meeting vun dach héijer. Qualitéit op Schëffleng ze kréien, dass mer deen net mat 2.500, wéi mer dat elo e puermol gemeet hunn, ënnerstëtzen, mee dass mer 5.000 Euro Ënnerstëtzung géife ginn. Ass do eng Fro, eng Remarque dozou? Ass net de Fall, dann au vote, wann ech gelift. Här Lecuit? Jo. Här Marquis? Jo. Här Nothum? Jo. Här Schütz? Jo. Madame Solagna? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Cattivelli? Jo. Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Kill? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Gutt, ech wëll soen, mir ginn och net blann einfach esou deenen, deene Veräiner Demanden do no. Mir kucken och, okay, wéi ass hir allgemeng Situatioun. Ech muss soen, par rapport zum Tennisclub muss een zwar wierklech beim CR Schëffleng vun enger relativ schwiereger Finanzsituatioun schwätzen. Ech weess net, wee vun Iech op der Generalversammlung vum Tennisclub war. Déi war, meng ech, den drëtten November. Ech weess, dass den Albert Calmes den eis do vertrueden huet, de Schäfferot do vertrueden huet. Ech wëll just soen, do ass e Boni vum Joer virgestallt gi vu ronn 40.000 Euro. Vum, jo, vum Joer, jo. Ech wëll, ech wëll Iech dat just soen. Néanmoins menge mer, dass den Tennisclub e Veräin ass, deen och a Schëffleng scho villes erreecht huet a villes gemeet huet an dass säin Tournoi, den Telkeia-Tournoi, wou jonk Spiller un engem ITF-Tournoi deelhuelen, wou eenzel gutt Spiller, den, wéi heescht den, de griichesche Spiller, den Tsitsipas, deen huet deen Tournoi eng Kéier hei, hei gewonne gehat an och den Tennisclub freet eis e Subside extraordinaire, wuel wëssend, dass op deem Tournoi en Defizit vun 12.000 Euro gemeet ginn ass. A wann Der de Bréif ganz gelies hutt, ass ënner gefrot ginn, ob mer déi 1.300 Euro, vun de PCR-Tester, déi se ze bezuelen haten, giffen iwwerhuelen. Ech weess net, ob déi am Bilan vun deene minus 12.000 do dra sinn. Net, hunn ech net vérifiéiert. Mee mir proposéieren néanmoins och dem Tennisclub e Subsid vu 5.000 an net vun 2.500 Euro zoukommen ze loossen. Ginn et dozou Froen, Remarken? Den Här Noten. Ech wollt just nofroen, ob dat dann elo eng Exceptioun ass, déi 5.000 amplaz vun den 2.500, wéi dat elo jorelaang war, oder ob dat elo esou d'Regel herno gëtt. Dat kann ech jo zu dësem Zäitpunkt net soen. Nee, nee, mee Mir hu keng Demande virleien. Mir sinn der Meenung, dass dat zwee Veräiner sinn, déi awer dofir suergen, dass hei Sport gewise gëtt op engem héijen Niveau an dass een do e supplementären Effort ka maachen, ob dee sech ëmmer an deene Beräicher do bléift. Vläicht ass iergendwann eng Kéier d'Finanzsituatioun vun der Gemeng esou, datt ee mol keng 2.000 Euro ka ginn. Ech mengen, et ass ëmmer nach de Gemengerot, dee kritt vum Schäfferot dat proposéiert an de Gemengerot stëmmt dann doriwwer doriwwer of. An den Här Feiereisen weess, datt et eng Majoritéit gëtt, déi ëmmer alles ka stëmmen an déi aner kënnen Nee soen. Mee et ass keng Iwwerleeung dranner, fir ze soen, dat do muss elo ëmmer esou bleiwen. Mee mir hunn awer d'Analys gemeet vun deem an och a Gespréicher mat deene Veräiner, loosse mer soen, eis engagéiert, dass mer se net wëllen alleng loossen, dass mer fannen, dass een dat och soll bäibehalen, dass déi Tournoie statt kënne fannen, souwuel den internationale Liichtathletik-Meeting wéi eben och den ITF-Meeting vum Tennis. Dat si Meetinger, déi vill Aarbecht verlaangen a vill Virplanung an, bon. Nee, ech kennen dat jo och aus. Ah, ech mengen. Vun anere Plazen. Et war einfach elo just fir esou ze wëssen. Ech mengen, déi zwou Saache sinn natierlech gutt fir Schëffleng an och dat, ech mengen, Erfolleg war jo och do. 500 Euro, ech weess et net. Jo, jo, ma jo, nee, et war einfach fir. Oder nëmmen 2500. Et hänkt vun de Staren of. Jo. Ok, kënne mer au vote goen oder gëtt et nach eng Remarque? Au vote. Här Lecuit? Jo. Här Marquis? Jo. Här Nothum? Jo. Här Schütz? Madame Solagna? Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Auschwitz? Jo. Madame Cativelli? Här Courtois? Jo. Här Feiereisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Kill? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Dann hu mer eng Allocatioun, wou mer proposéieren, och extraordinaire, vun eng ganz nei Associatioun, déi do heescht Schëfflenger Kriibshëllef. Mir gesinn dat awer mam Bléck op déi Aktivitéiten, déi se hate ronderëm den Europadonner. Ech muss zwar soen, dass mer och. Europa do nach direkt e Subsid vu 500 Euro an deem Sënn zoukomme gelooss hunn, dass mer do déi Ofzeechen, déi Schläif, déi se maachen am Kader vun dem Opmierksammaachen op de Broschtkriibs, dass mer dat och gemeet hunn. Mir fannen awer, dass do e Club ass, deen jonk ass a relativ dynamesch ass. A mir proposéieren dofir och dëser Associatioun, obscho se d'Kritäre vun den ordinäre Subsiden nach net erfëllt, en extraordinäre Subsid vu 500 Euro ze ginn. Och mam Bléck, dass mer wëssen, dat geet net an eng Täsch, fir dann iergendwéi selwer Freed u sech ze maachen, mee dat geet an d'Kriibshëllef weider. Gëtt dozou eng Fro? Net de Fall. Au vote, wann ech gelift. Här Lecuit? Här Marquis? Här Nothum? Här Schütz? Madame Solagna? Här Spautz? Här Weimerskirch? Här Agovic? Madame Cathy Valli? Här Courtois? Här Feieisen? Här Fiorelli? Här Calmes? Här Kill? Madame Kuhn? Unanime. Gutt, dann hu mer eng ganz speziell asbl, wou mer och mengen, dass mer e Geste solle maachen, wou mer och eng Demande virleien hunn. Dat ass d'asbl Stand, Speak, Rise Up, SSUR ofgekierzt, déi jo och eng ganz nobel, ganz nobelen Asaz hunn, fir dofir ze suergen, dass déi Krichsverbriechen, dass dat en Numm kritt, dass dat och, dass dat och zur Sprooch kënnt, dass dat, wat do geschitt, ob dat e Viol vis-à-vis vu Fraen ass, ob dat Kanner sinn, déi an de Krich geschéckt ginn. A mir proposéieren do 500 Euro Subsid ze maachen a wollten domadder och deen Asaz, deen eis Grande-Duchesse an deem Beräich mécht, fir deen och domadden ze honoréieren. Gëtt et do eng Remarque, eng Fro? Ass net de Fall. Au vote. Här Lecuit? Här Marquis? Här Nothum? Här Schütz? Madame Solagna? Här Spautz? Här Spautz? Här Weimerskirch? Här Agovic? Madame Cathy Valli? Här Courtois? Här Feieisen? Här Fiorelli? Här Calmes? Här Kill? Madame Kuhn? Unanime. Traditionell och den Don, dee mer elo giffen proposéieren, dat ass dee fir d'Fondatioun Lëtzebuerger Blannevereenegung. Dir hutt an hirem Dokument gesinn, dass se ganz initiativ sinn an neie Beräicher, wou se Leit an d'Liewe mat abanne wëllen, a mir proposéieren do 500 Euro Ënnerstëtzung. Gëtt et eng Fro dozou? Ass net de Fall, dann au vote. Här Lecuit? Här Marquis? Här Nothum? Här Schütz? Madame Solagna? Här Spautz? Här Weimerskirch? Här Agovic? Madame Cathy Valli? Här Courtois? Här Feieisen? Här Fiorelli? Här Calmes? Här Kill? Madame Kuhn? Unanime. Bon, deen nächsten da, dee mir Iech proposéieren, ass e ganz speziellen, awer och e substantiellen an engem gewësse Sënn. Virun ronn zwou, dräi Woche war hei am Haus op Nofro vun enger Privatpersoun eng kleng, eng kleng Veranstaltung, déi hei stattfonnt huet, fir Médecins du Monde en Don ze iwwerreechen. Dat war eng Privatpersoun, déi huet am Kader vun de sanitäre Moossname vum Confinement huet se Maske gebutt an déi Masken, déi se verkaf huet, déi Suen, déi se do erakritt huet, déi huet se integral un d'Médecins du Monde gemeet. Fir net ze soen, d'Médecins du Monde ass eng Associatioun, wou och eisen Dokter Benny Thill mat ganz grouss engagéiert ass a mir hunn dat esou flott fonnt. Si këmmere sech ëm Leit, déi eigentlech keng Krankekeesen hunn, wann een dat esou ka soen. Dat sinn déi Leit, déi op der Strooss liewen, dat sinn déi Leit, déi wierklech déi Äermst vun eiser Gesellschaft sinn. A mir hu fonnt, dass mer kéinten an eng Richtung goen, wou mer soen, okay, deen Don vun där Privatpersoun, dee verduebele mer eben ëm op 6.000 Euro a mir géifen där Associatioun déi Suen do à dispositioun stelle fir déi Aarbechten, déi se do maachen. Déi Associatioun, ech muss dat soen, déi ass wierklech op Donen ugewisen. Si fonctionnéiert mat nëmme mat Benevollen, mat Dokteren engersäits, mat Infirmieren anersäits, awer och mat Apdikten. Si recoltéieren och Medikamenter. déi an Apdikte gesammelt ginn. D'Pharmacie du Soleil, fir se net ze nennen, hei zu Schëffleng ass do eng vun deenen Apdikten, déi do matmaachen. An den Apdikte gëtt en Tri gemeet vun deene Medikamenter an déi ginn dann der Associatioun hiren Pharmazeuten à Dispositioun gestallt an déi kucken dann, ob déi Medikamenter da wierklech nach ze benotze sinn. Also et ass en delikate Sujet mat Medikamenter, déi ech selwer net brauch, déi ech zréckginn an eng Apdikt, déi ech da weider reechen an déi dann u Persoune ginn. Mee dat ass awer ee Wee, deen och gemeet gëtt an se sinn och drop ugewisen, datt se do déi dat mussen maachen. Mer hunn och e klenge Film, wou een e bëssen d'Aktivitéiten, meng ech, gesäit aus dem Joer 2020. Ech si mer net méi ganz sécher, ech hunn de Film zwar gesi gehat, An Dir hutt jo och eng Dokumentatioun an der Mapp selwer gehat. Si hu ronn 800 Beneficiairen an d'Leit, déi se betreien, 95 Prozent vivent sous le seuil de la pauvreté, 87 Prozent n'exercissent aucune activité pour gagner leur vie, 86 Prozent considèrent le logement comme temporaire, 5 Prozent ont un logement personnel. De Film gëtt dat e bëssen erëm, wéi ech elo gesot hunn. Gesäit een, dass eben d'Zuel vun de Leit vu Joer zu Joer zouhëlt, déi profitéieren. An do gëtt um Terrain geschafft mat deene Leit, déi haaptsächlech also kee Recht hunn op d'Krankekeess, well se néierens iergendwou abezuelen, a wéi et do steet, Abrien, Sans-abrien, Migranten och ganz oft. An déi si vun eisem klassesche System ebe wéi gesot ausgeschloss. An den Här Thill huet mer gesot, datt se wierklech ganz oft Leit hunn, déi richteg vulnerabel sinn, déi esou nom Motto, du kanns der guer net virstellen, mat wéi enge Krankheetsbiller déi bei eis kommen. Voilà, 1.500 Benevollen vu verschiddenen Aarten. 115. 115. Ech hunn et haut mat Zuelen. Bon, hir Kompetenze sinn da multidisziplinär, wat ech virdru gesot hu, Soins médicauxen, Apdikten an do gesitt Der, wat geschitt mam Geld. Also net wéineg Consultatiounen, ne? Also se si wierklech op doran ugewisen. Voilà. Voilà, ech mengen de Film soll Iech elo net nach méi waakreg maachen. Ginn et dozou Froen oder soss nach Kommentaren? Ass net de Fall, dann au vote, wann ech gelift. Här Lesbé? Jo. Här Marquis? Jo. Här Lotto? Jo. Här Schütz? Jo. Madame Polasa? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Patty-Bally? Jo. Här Courtois? Jo. Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Keel? Jo. Madame Kohn? Jo. Unanime. Dee leschte Subsid, dee mer proposéieren, extraordinaire, deen ass sécherlech mënschlech gesinn net esou dramatesch, soll awer och eng Ënnerstëtzung ginn an eppes, wat awer och enorm wichteg ass, nämlech d'Erhale vum Bësch. Ganz wäit ewech vun eis, Costa Rica, do hu mer schonn e puermol d'ASBL Rainforest ënnerstëtzt an dat wollte mer och dës Kéier maache mat engem Subsid, dee mer och traditionell ab 1.000 Euro haten, dee mer op 1.500 Euro wëllen héijen, mam eebe mam Bléck och, dass mer elo als eng nohalteg Gemeng nach eng Kéier zertifizéiert gi sinn an och fir d'Beméien ëm de Bësch. Hei zu Lëtzebuerg ass et wichteg, mee et ass awer och ganz grouss wichteg, dass eeben déi Reebëscher, déi grouss Reebëscher, déi grouss Urwalten, déi mer do drëmmer haten, dass déi net iwwerall zerstéiert ginn. An hei géife mer e klenge Gest dozou bäidroen. Gëtt dozou eng Fro, eng Remarque? Ass net de Fall. Dann au vote. Här Lecuit? Jo. Här Marquis? Jo. Här Nothum? Jo. Här Schütz? Jo. Madame Solagna? Jo. Här Spautz? Jo. Här Weimerskirch? Jo. Här Agovic? Jo. Madame Cattivelli? Jo. Här Courtois? Jo. Här Feieisen? Jo. Här Fiorelli? Jo. Här Calmes? Jo. Här Kill? Jo. Madame Kuhn? Jo. Unanime. Merci fir déi Eestëmmegkeet an ech ginn dann d'Wuert weider un den Här Spautz. Do geet et ëm d'Nominatioun. Jo, dat ass an der Auslännerkommissioun, do wësst Der jo, dass et de Gemengerot ass, dee souverän ass an decidéiert. Mir hu 5, 7 effektiv Plazen a 7 Suppléantsplazen an der Kommissioun zegutt. Déi 7 effektiv Plaze si besat. Mir haten nëmmen nach 5 Supplément, net Supplément, mee Suppléanten. Dofir hu mer ausgeschriwwen. Do sinn 3 Kandidaturen erakomm. Sinn allen 3 och ganz interessant. Mee wann s de nëmmen zwee Plazen hues, kanns de keng 3 huelen. A fir en objektive Critère gëtt et och net. Do hu mer gesot, déi zwee, déi am längsten hei sinn. Mer hunn eng Persoun, déi ass eréischt ganz kuerz op Schëffleng geplënnert. Do hu mer gemengt, dass et am interessantste wier, déi zwee ze huelen, déi scho méi laang am Duerf sinn. Ech wëll awer soen, et gëtt sécherlech och nach aner Kritären an et ass net un eis, et ass net u mär Äech ze soen, wien der ze stëmmen huet. Et ass just eng Recommandatioun. Mee selbstverständlech ass de Gemengerot souverän an et ass e geheime Vott. Mee vun deenen 3 Kandidaten, d'Madame Alida Husseini Kula, d'Madame Ines Ait Mansour an d'Alexandra Dumitru, ass eben eng, déi ass eréischt an engem, eréischt nach knapps e Joer hei an du hu mer fonnt, dann giffe mer emol deenen zwee aner Prioritéit ginn. Mee dat ass eng Recommandatioun, déi ech maachen, dass de Gemengerot awer selbstverständlech souverän ass. Ech weess awer och keen aner Critère, dat een och kënne d'Hoerfaarf, d'Hoer huelen, d'Hoer, mee ech wosst keen aner Moyen. Dir hutt en Ziedel, Dir hutt zwou Stëmmen an op dem Ziedel sti 4 Leit. 3 Leit. D'Abstention. D'Madame Abstention an den Här Ulker. Den Här Ulker. An dann hunn ech déi awer mam Familljennumm, mam Aucun Candidat. Dat deet Dir besser. Also, wien häss de gär? Do gesäit ee, wann een net nolauschtert, wat d'Kollege soen, da versteet een, da verhält een net alles. Ech weess wierklech net wou dat Blat hin ass, Fabienne. Ass eppes verluer? Dann hunn ech et awer iergendwou an en anert Dokument geluecht. Iergendwann, Haus verléiert näischt. Madame Kieffer, fillt Der Iech wuel? Okay. Hutt Der schonn eng Kéier Gemengerot suivéiert? Also ech mengen am private Beräich. Haut ass jo elo den éischte, wou Der an der Gemeng Schëffleng sidd. Just een, wann ech éierlech sinn, op enger aler Gemeng, wou ech gewunnt hunn, wou ech interesséiert war, eppes ze kafen. An da wollt ech mol kucken, wat, ech mengen, et ass e bëssen eng delikate Saach an der Gemeng, do ass gaangen an ech hunn net ee gesinn. Total vital do. Ok. Dat heescht, wat mer hei esou prozedural maachen, dat ass Iech och net friem? Firwat elo den Här Koch bei mir hei Ziedele gëtt? Ok. Voilà. Désignation de deux membres suppléants pour la commission d'intégration. 15 Ziedele lungen an der Urn. Dumitru Alexandra, Husseini Alida. Dumitru Alexandra. Husseini Alida. Dumitru Alexandra. Husseini Alida. Dumitru Alexandra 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 Husseini Alida. Dumitru Hussein, Dumitru Ali, Et huet jo eng Kéier bis Chance, bis ech schif goen, Dumitru Alexandra Husseini Alida. 15. Dir kënnt d'Resultat nach verkënnegen. Dumitru. Zweemol unanime. Also mir begréissen da ganz häerzlech an eiser Auslännerkommissioun Alexandra Dumitru an Alida Husseini. Mir wënschen hinnen do vill Spaass an där Reunioun an ech denken déi aner Persoun, déi sech gemellt huet, och e Merci, dass se sech do gemellt huet. Chancëgläichheetskommissioun, Carlo, do war dach och ausgeschriwwen. Jo, dat ass, déi waarden nach, déi waren ze spéit fir elo haut dran, déi sinn d'nächst Kéier dran. Yes, richteg. Sou. Ah jo, da kënnt nach e leschten Deel. Jo. Den Dossier Nummer 13, jo, dat ass d'Fixatioun vun engem Montant correspondant donc à la valeur des montres de mérite. Et war esou, dass mer jorelaang mat engem gewësse Montant, wat déi Aueren dann hunn däerfe kaschten, déi eis Mataarbechter, déi 20 Joer hei si sollte sollte kréien. Dat huet e bësse changéiert a mir mussen et och erëm eng Kéier definitiv heibanne festhalen, well et eppes ass, wou mer Suen engagéiere vun der Ëffentlechkeet, fir fir deen aneren dann eng Freed ze maachen. A mir proposéieren de fixer le montant correspondant à la valeur d'une montre de mérite op 1.000 Euro. Fir déi, déi et net wëssen, et war virdrunner 700 Euro. 900, ah. Et war bestëmmt eng Kéier 700. Ok, au vote. Här Lecuit. Här Marquis. Här Noto. Här Schütz. Madame Solagna. Här Spautz. Jo. Här Weimerskirch. Jo. Här Agovic. Jo. Madame Cathy Welli. Jo. Här Courtois. Jo. Här Feieisen. Jo. Här Fiorelli. Jo. Här Calmes. Jo. Här Thiel. Jo. Madame Kuhn. Jo. Unanime. Voilà. A lo freeë mer eis, Iech matzedeelen, ween da fir 20 Joer de bons et loyaux services dann eng Auer zegutt hätt. An dat ass d'Madame Claudine Dahm, eng Enseignante, den Här Jérôme Kohnen, een Enseignant, d'Madame Nadine Holbach, eng Educatrice, d'Madame Dominique Steichen, eng Educatrice, de Monsieur Sandro Braun, e Salarié bei eis, den Här Giuseppe Felitte de José, e Salarié bei eis, den João Gonçalves Rodrigues, Salarié bei eis, de Gilles Parisot, och Salarié am Atelier do uewen, an dann d'Madame De Jager Claire, Educatrice, si schafft bei eis souzesoen am Schoulsystem, also an der Schwämm, an der klenger Schwämm, d'Madame Thimmesch Sandra, eng Salariée aus dem Femmes de charge-Beräich, dann d'Madame Taiba Verger, Salariée och aus dem Beräich Femmes de charge, an da an dann ass ugefrot gi fir den Här Henri Daleiden, Member vum cis, dee mengt ech awer do méi wéi 20 Joer Member vum cis ass, e bësse méi, och 20 Joer, ok, gutt. Also dat sinn déi, déi a Fro kommen a mir proposéieren Iech déi selwecht fir deenen déi awer och ze ginn. Gëtt et dozou eng Fro? Dann kënne mer all matstëmmen, Madame Sekretär. D'Madame Dominique Steichen ass. Madame Dominique Steichen, jo, do däerf den Här Fiorelli net matstëmmen. Sëtzt Iech einfach zréck vum Dësch, da sidd Der net méi dobäi. Voilà, au vote. Här Lecuit. Jo. Här Marquis. Jo. Här Nothum. Jo. Här Schütz. Madame Solagna. Jo. Här Spautz. Jo. Här Weimerskirch. Jo. Här Agovic. Jo. Madame Cathy Welli. Jo. Här Courtois. Oui. Här Feieisen. Jo. Här Calmes. Jo. Här Thiel. Jo. Madame Kuhn. Jo. Unanime. Voilà, da wäre mer doduerch, wann ech elo näischt vergiess hunn mat mengen Zuelen duercherneen, déi ech hei opféieren. Jo, Madame Anny Kieffer, dann biede mer Iech elo, de Sall ze verloossen. Mir kommen elo an de Huis clos. Mir soen och de Kollege vun Apart TV Merci. Mir soen de Leit, déi eise Livestream hunn, wënsche mer e schéine Weekend oder e flotten Dag, wéini ëmmer se dat och kucken. A mir géifen dann an de Huis clos komme fir eng Rei Affaires du personnel ofzeklären.